Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigunan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta conta dami sucu, awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Duna bo espasio eksterior un bida nobo, sin mester hasi henter un renobashon grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, dekorashon, iluminashon i fèrf pa hasi bo oasis eksterior unu bunita i funshonal. Hasi bo kompra pa bo espasio eksterior den style di Kooiman. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo silinder di 20 liber bashí, paga solamente 27 cincuenta y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi kalor atrobe. Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor.com. Bishitá e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Subway, eat fresh. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di Funmiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera Funmiles vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Kada karchi fuliená ta bo chèns pa gana un Toyota Agya 2026! Huntu ku un aña di seguro kompletamente gratis di Enya i seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un sèt di Porsche Kooiman i 25,000 Fun Miles. No pèrdè bo chèns! Kuminsá skor awe mes! Pa mas informashon bishitá www.funmiles.com. Kampaña ta válido te ku 19 di yüli. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomati alla italiano. Pan down lunch light awo, proba bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian Chicken, pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. Den ambiente di mundial eléctrico tene final bo compania local Elmar. Celebrando e energia di mundial. Cu pasion, cu amor, dia den dia for. Distribuyendo luz pa nos tur den cada hogar y for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende tur dia. Cu bon energia nos ta goza di wega di mundial. Den ambiente di mundial eléctrico tene final. Ta bo compania local. Feliz temporada di mundial Aruba di bo compania local Elmar. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso ku e kontra-atake di awe. Mi ta bira un eleccion perfecto mi dilanti, burrito five layer, quesadilla den parti dilanteria, anto cinnamon twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta estrategia pa victoria. Gol! Game Day Bundle di Taco Bell! Cirugia plastico ta den bo pensamentonan, pero bo ke sa mas. Ban kibra e tabú. Cirugia plastico semper ta pa beyesa? I na ki momento e ta pa bo salud? Kiko ta berdad i kiko ta un mito? Ami ta excited pa nos siguiente seshon live di Ami Ku Bo, unda nos lo bai pone tur kos riba mesa huntu ku siruhano plástiko Dòkter Howard van Niel. Djarason ocho di juli pa shet or di anochi live via Facebook di HOH. Ami ta kla p'e. I abo Howard? Zero filter, puro contestanan real. Aruba den ambiente di futbol. Awe nos a ranca sali paso den momentonan aki tin weganan ta andando, Argentina ta hungando, hopi fanatico di Argentina na Aruba y tambe aki rato wega di Colombia, hopi fanatico di Colombia tambe ta sigui e mundial. Mientras tanto teamnan grandi, algun dje teamnan di mas sigui den mundial ya ta for caba. Ke men awor aki bo tin ainda algun team ku ta hopi popular, den e kaso aki Colombia ta un hopi di di esnan sigui, Argentina ta un di nan tambe ku na e momentonan aki ta hungando i asina tin otro teamnan por ehempel Belgica tambe ta un di nan ku ketu bai ta den a saka Merca yera for di wega. Pero Nos ta den ambiente di mundial y awe nos ta bay ranca sali. Mi kier acorda bo riba Gloria pasobra bo bay sinta den Gloria wak bo wega di futbol. Bon y asina aki nos ta keto bay. Eso ruman, stramba de bruha. Anto e ora mi kier acorda bo cu na Gloria nos ta warda bo pasobra e ambiente di futbol ta completo, cuminda tin tambe. Bo ta bay na. Aya na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, subi riba e roll trap, e roll e roll trap hiba bo te ariba ku lift, bai wak bo wega di futbol aya na Gloria. Tambe kòrda ariba Taco Bell ku tambe ta den ambiente di mundial. Esei ta Taco Bell. Taco Bell tin su Game Day Bell Bundle pa 44 florin. Kargá kargá bo ta haye pa bo sinta mira bo wega dushi asina aki unda ku bo ta. Tambe figo ta na bo bali, nan tin e pasta, e dushi pasta ta warda bo ya na figo, bo mes por crea bo mes un pasta, tin pizza tambe, pasa bishita Figo Restaurant na bo bali awor aki. Terras Bar and Café tambe ta ei pa bo tardi, tambe mi kier acorda bo mesora ariba Red Fish cu ta keda, Red Fish cu ta keda ariba Sa Saki. Awor aki nan tin pisca pa bo, pasa un rato, nan ta warda ariba bo. Pasa bishita nan awor aki bin come pisca, bin come calco crioyo, saborea e pisca cu ora hente, tambe bo ta haya filet di pisca, bin cabaron masha dushi mes, esey ta na Red Fish. Aruneis Food Express ta den Lifeng Supermarket, nan tambe ta warda riba bo aya na Aruneis, djesun florin cu 50 cent, bo ta yu di cuminda ta warda bo. Wendy's, ya, tambe corda Ariba Wendy's cu tey pa bo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon Restaurant ta warda riba bo. Pasa na Kowloon. Awe djamarsa nan ta sera, mañana nan ta habri pa bo saborea un bon kòt small of un binti 30. The Grand Fish Seafood Restaurant, esey ta keda na dilanti Seaport Casino. Bin bishita nan un rato, saborea bo pisca, saborea bo cuminda dushi, bo salmon, tambe bo surf and turf. Escargot, tambe mussels, tur tey pa bo. Bin come dushi na The Grand Fish awor aki cu tin special tambe merdia. Subway! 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 Eat fresh, eat healthy. Salada, sop y tambe bo wrap ta warda bo dushi asina aki aya na Subway awor aki. Cafe Marily, cuminda crioyo Arubiano. Net despues cu bo pasa e retondenan pasando Santana nan di playa. Bay bishita nan. Marina Pirata, awe ta sera pero mañan nan ta habri for di dos or. Bo mira wega di futbol y saborea bon pisca. Nan ta habri pa lunch entrante dos or. Y cla pa sirbi e pueblo y mira bo futbol trankil ayanan. Oxygen Cocktail Lounge tambe. Bo mesa ta sera pero tey. Broto mi koki juffrouw. Increíbel. Kentucky Fried Chicken, Finger licking good, Kentucky Fried Chicken, tei pa bo Kentucky, Kentucky ta warda riba bo, Kentucky Fried Chicken ta corda, ta warda riba bo ke galiña di mas dushi, e galiña sabroso ora aki ta warda bo na Kentucky Fried Chicken, galiña dushi han bo, bin busca bo All In Feast, 15 pida cu ocho side order pa 69.50. Tambe Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia awe ta para na 74 mil. E loto cinco, tres cuart miyon, 750 mil. Mini Mega Plus, 390 mil florin. Esey ta cu Aruba su loteria. Hunga bo Instacash na bo rebendedor preferi, bo ta hungue. Tambe bo por hunga bo wega di catochi cu Lucky Tree. Esey ta cu Aruba su loteria. Marichi Printing, Marichi Printing, e shirt di mundial ta warda riba bo. Awe mi a pasa trempan trempan ochor caba mi a pasa busca mi shirt di Colombia. Pasobra awe mi ta bay apoya Colombia. Esaki ta e team cu mi ta apoya awe. Awe mi ta apoya Colombia. Awe Argentina ta perde bay cas y Colombia ta sigui pa e finalnan mas despues. Ke men na Marichi Printing bo ta yega. Bo ta haya bo shirt, bo nan ta prente e ora pa bo den dos minuut bo ta haya bo shirt. Wak esun di mi aki, ainda bo ta na tempo, bai buska esun ku bo ke. Nan ta, bo ta bisa nan tal size mi ta, nan ta prente e momento ei pa bo, bo ta haya kayente kayente pa bo bai kuné bai mira bo wega di Colombia awe, kuater ora tardi wega ta. Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. E ta habrí awor aki, bin lunch, nan tin lunch special tur merdia aya na Eden Garden ku ta warda riba bo, dusha bo, kumindanan sabroso. Fe mainta kaba nan ta habri no, trempan ochor pa bo dal bo desayuno, bo koffie amor perfecto, un lugar pa bo sinta kombersá, kome dushi, wòrdu bon sirbí i merdia tambe tin kuminda kayente. Te ku seis or nan ta warda bo. Hardcore sinkor di mardugá ta habri. Bin train tene bo curpa den condicion te cu dies or djanochi, bira miembro awe. Bingo Aruba, tur djadomingo abo por hunga bingo, bo ta hunga bingo for di cas, si for di cas. Nos por deliver tambe pa bo e carchi bingo, hey premionan na cantidad y tin extra extra premio tambe na momento cu bo gana bo bingo of ora bo ta hunga bo bingo. Durante wega tin extra cos cu ta nifica mas placa riba bo premio. Esey ta Bingo Aruba, djadomingo cinco ora e ta wor hunga. Anto bo por yama seis 99 99 dieskuater nan por deliver e karchi bingo pa bo tambe. Serbes Balashi tapa kora, Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi. Tapa kora. Pringles e potato chips di mundial. Pringles, hein? Pringles! Esei ta e potato chips pa bo sinta rustig, wak bo wega di futbol i saborea bo potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda ku bo yega? Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota. Sí, e kuminda pa bo maskota. Bo tin e Friskies pa e pushi, Dog Chow i Puppy Chow ta p'e kachó. Biba bon! Prolift, Forklift, Pallet Jack, tur ta ei pa bo. Dos ochenta, 38, 39 ta e number di telefon. Showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Hasi bo tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku. Tambe bo por hasi tèstnan antigeno prostátiko, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar ku ta un laboratorio akreditá. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Ya. Molen, ambiente te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta Molen i pafó tin un trùk, den mardugá bo ta saboreá bon kuminda einan. Footfit, Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. I kòrda tambe riba Backstage Salon, Dòkter Henriquestraat pa bo manicure i pa bo pedicure. La Moderna, pakus di pueblo, paña pa henter famia. Bo ta yena La Moderna. E muchanan ku ta bai gradua bo mester ta bon bistí e dia di graduashon pa bo risibí bo diploma. Bai buska bo karson ku bo kamisa ku bo dashi ku bo sapato. Tambe pa mucha muhénan tambe. Bunita shimis, karson ku blusa pa bo ta bon representá, bon bistí dia bo risibí bo diploma. Tur esei ta ku La Moderna ku ta warda ariba bo. Aruba. Mi kier a korda bo tambe riba Island Finance. Ey, bo ta bai biaha, bo mester un sèn fia den purá òf bo mester poko sèn pa bo hasi poko trabounan ku bo no tin e plaka kompleto, pero bo por pag'é poko poko. Awèl e ora ei Island Finance ta warda riba bo. Island Finance, bishitá un di nan branchnan di Island Finance pa asina nan yuda bo. Tambe mi kier a bisa bo mesora, E mi kier recorda bo tambe, mi kier recorda bo riba Cool Squad, Cool Squad na San Nicolas, bo ta buscando bo airco nobo, airco nobo, Cool Squad na San Nicolas, San Nicolas, Cool Squad, tin bo airco nobo nobo pa bo pa bo busca, esey ta Cool Squad. Tambe no lubida ariba Wing Tun Home Center, Wing Tun Home Center, Ku tin tur muebles pa bo kas. Mueblesnan ku bo ta buskando, layaway plan tambe nos tin pa bo. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas. Sí, bin buska bo airco, bo airco na Cool Squad i Wing Tun tin bo mueblesnan pa bo. Bin buska bo mueblesnan na Wing Tun, nos tin layaway plan, no lubida, nos tin layaway plan na Wing Tun Home Center ku tin bo weya. Pa bo bar, restaurant, tur glas, hopi kos mes pa bo negoshi, pa bo kas, bo manchanan pa bo paña sushi, kashinan, etc. Nos tin tur kos pa bo aya na Wing Tun Home Center. Y atrobe, kier a bisa bo ku Cool Squad tin bo airco na San Nicolas, kòrda buska bo airco nobo, nan tin un ganga awor aki un summer sale di 499 florin. Probechá, ta ganga so tin, di Boreal, airconan Boreal, bon marka tende. Anto 499 heldu. Bai buska di bo. Candle oil miho azeta e boter kora tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Candle oil e miho azeta boter kora tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. E miho azeta. No lubida. Bequi Lottery e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres, kuater sifra. Premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwil Lottery. Sorteo di diario i Superfor ta di Bekwil Lottery. Ecotec tambe ta ei pa bo. Ecotec. Ecotec ta ei pa bo. Bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Barí pa kas i tambe barínan pa negoshi. Nos tin ei i nos servisio ta tremendo. Nos ta pasa tur siman na ora manera mester ta pa piki e sushi. Alto Car, Alto Car tambe ta ei pa bo. Alto Car, auto nobo bo ta buscando? Pasa na Alto Car, SUV, sedan, tur auto ta warda ariba bo na Alto Car. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda riba bo. Campeon tin bo bisca, bo mester pargo, nos tin pargo pa bo na mochi. Bo mester di mulato, bo mester di picuda, bo mester Filete piská, bin buska bo filete di piská, nada na di weso, puro filete na kampion. Piská kòrá di plato tambe nos tin pa bo. Nos tin konofes, nos tin dorau, e mahi-mahi. Bin, bin bishitá nos na kampion, bai ku bo piská. E frio tambe ta ei, frionan, frionan di lechi, krioyo, na kampion bo ta hay'é. E siboyo pika temperá ta warda riba bo aya na kampion. Smart System Security tin e sistema di alarma y camera di seguridad pa bo casa y pa bo negoshi. Bisa ca nos, laga nos haci un full un proceso pa mustra bo e unda bo mester bo cameranan di seguridad pa bo casa y pa bo negoshi. Nos por monitor tur cos pa bo. Nos tin smoke detector, nos tin alarma, nos tin patruya riba caya. Nos ta completo. Esey ta Smart System Security cu ta laga bo biba sigur y trankil. Kooiman! Kooiman tambe ta ei pa bo. Kooiman ta ei pa bo. Kòrda bon ku Kooiman ta warda riba bo. Kooiman! Nos ta abi shete ora di mainta pa shete ora di anochi. Tur loke bo mester, loke ta materialnan di konstrukshon, nos tin nan pa bo. Sí, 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 tur material di konstrukshon, tur material pa karpinteria, tur loke ta modelnan di baño, tur tipo di vèrf, tur loke ta pa koriente, etsetera, bin bishitá Kooiman. Nos tin tur kos pa bo kas ta kompleto, kompleto, ruman. I. E restaurantnan di Wine and Dine, Kòrda riba nan tambe, restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo, restaurant di Wine and Dine. Si restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba bo, i bo ta haya e Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport, bo un tiki mas pa bou ki nan bo ta haya nèt banda di nos aki den Wilhelminastraat bo ta haya Ke Pasa aki na playa ku tin lunch i dinner, bin tur dos. Tambe bo ta haya Café de Plaza. Breakfast, lunch, dinner ta warda riba bo. Y si bo bay un tiki mas den e area di hotel, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya tambe Tango, Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper cu ta un lugar tremendo pa bo dal bo desayuno, lunch, dinner. Y tambe si bo bay banda di lama, bo ta haya Mumba y tambe Hadi Curari. Tur ta warda riba bo aya y ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec tin bo airco na playa, airco nobo, ganga. E airco na Midea cu awor ke tin un big July sale cu Midea 549 florin bo ta hay un airco split unit nobo nobo. Bin busca di bo aya na Airtec 583 99 44 te number di telefon. Y tambe corda riba Apex, Apex na Barcadera, cement. Tambe bo sa bende santo, bloki, pavers, bin paga, no, bo ta bai ku bo, nos meta hiba nan pa bo, nos ta, nos ta deliver tur kos pa bo nechi nechi, kaminda bo bisa nos, nos ta bah'é pa bo. Esei ta Apex. Post Aruba NV, servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV ku tin tambe awor aki e servisio atrobe di manda paketenan pa Merka. Nos tin e servisio aki atrobe, Shipping to the US is back. Esei ta Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, gani come dushi, gani come un bon cuminda, arroz prepara bo dilanti den mesa di teppanyaki, galiña prepara, carni prepara, bin come cerca nos aya na Blossoms Restaurant. Mi kier acorda bo tambe pa bo no lubida ariba. Ademas di Blossoms Restaurant, mi kier recorda bo tambe cu nan tin e Chinese menu. Caminda bo ta sinta den nos dining room y saborea bo cuminda cushina den nos cushina. Un seis sinku ta e number di forenses, bo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora cu bo yega na bo seguro, tur e informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido y esey ta danki na un seis sinku di forenses. Tambe mi kier a bisa bo cu A to Z Roof and Home Restorations Tei pa bo, A to Z. Sí, A to Z. Shete 41 48 dies. Nan ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nan ta handle. Nan ta e dòkternan, e profèsernan di dak. Tambe nos ta hasi trabou di konstrukshon si mester. Por ehèmpel, renobashon, basha flur, lanta muraya, tur kos ku bo ke bei bou, nos ta handle pa bo ku A to Z. Yama nos shete kuater un kuater ocho dies. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, Basha edifisio abou, kos pa transportá container, pero nos ta bende santo tambe. Nos tin granite stone, unwash mix stone, caliche mix, tur esei ta materialnan ku Atco Heavy Equipment ta bende i ta materialnan aprobá pa trabounan di konstrukshon na Aruba. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Si abo mester di ordeners, bo mester di pen, bo mester di potlood, bo mester di markers, nit machines, envelops, you name it, agenda, notebooks, yega serka nos. Nos tin tur tur kos pa abo tin bo papelnan tambe di printer di diferente size. Nos tin tur kos pa abo kartolina na Office Systems Aruba. Mobilario tambe nos ta bende. Nos ta bende desk y nos ta bende stoelnan di seton des. Esei ta na Office Systems Aruba. Nachi ko tei pa bo, kora bon, sigurá bo vehíkulo, sigurá bo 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 propiedat, bo kas, bo negoshi, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Tur esei ta ku Nachi Ko, Nachi Ko, si, kompleto. CarQuest, CarQuest tei pa bo tambe. Kora bon, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan tin pa bo tapijt pa auto, tur kos pa laba bo auto, laga bo auto shine paden i pafó. Nos tin tapa di wiel, nos ta bende wiper, nos ta bende bateria, taira, you name it. Tur kos ku bo mester. Nos por order piesa pa bo, nos ta bende piesa. Bin CarQuest na Piedra Plat pa nos yuda bo. Fast Ticket and Branch, Fast Ticket and Branch tambe ta ei pa bo. Fast Ticket and Branch ta warda ariba bo, kora bon, 24/7 packages, 24/7 packages ta e kompania ku ta bende bo bo. Bo ticket pa bo bai biaha 24/7 packages. Esei ta e kompania ku ta yuda bo pa asina abo haya tur loke bo mester pa asina bo bai biaha trankil. Pariba di Wendy's Boulevard einan e ta situá. Ecogas, e bòti gas chikitu ku bo mester, ta na Ecogas bo ta hay'é. Ecogas, Ecogas, si, Ecogas ta warda bo tantu na Tanki Flip komo na San Nicolas, bo ta paga na bentana djis pasa, nos ta saka e bòter bashí. i pone e bòter yen yen pa bo. Yuca Restaurant ta keda den aki na playa mes den Havenstraat patras di Royal Plaza, Caribbean Seafood and Grill. Nan tin un menu completo, dushi cuminda, bon bishita, merdia caba. Nan ta habri te cu oranan di anochi. Pasa bishita nos, keshi yena, stobal di rabo, tambe roti cu cabaron, seafood boil, tur cuminda sabroso tin ta warda ariba bo. No lubida. I Betan Bali, Betan Bali ku ta keda patras di Royal Plaza tambe, kier a informa bo ku nan tin awoki un local special di 49 florin pa persona. Bo ta haya diferente kuminda, bo ta haya un appetizer, bo ta haya e main dishes, bo ta haya dessert. Tur esaki ta inkluí den un solo prijs. Dos ochenta, sero kuater kuarenta ta e number di telefon i pidi tambe pa nan rijsttafel. Sí, pa nan rijsttafel. Shorty te ku tres or kampion ta habrí, no? Bo bai ke piská, bai pe piská te ku tres or kampion ta habrí i ta warda ariba bo. Mientras tanto mi kier informá bo, tempu di wega! Paskel, ami ta pèrdí? Ami ta Argentina, ma bet ku Alá. Alá ta riba abou. Alá, Alá a manka. Pasobra awor el a bin, ey, ainda el a bin kòrda mi awor, el a bin ta kite no? El a bin kòrda mi ariba e bet, pasobra el a bet ku mi ora ku e wega a kaba. Di kua wega nos a wak e dia ei? Ah, ah Mexico. Mexico kontra, kontra ken ta? Ay no, e dia ku Mexico a hunga, ku Mexico a pèrdè. Ku Merka toch? No, no ku Merka. Ku Merka ta? No. Dia ku Mexico a hunga, ku nan a... Sake afó. Nan a saka Mexico afó, Alá bin pecha afó. Bin grita. Pero Alá ta meskos Michael Carty, nan ta salá. Tur team ku nan. Na mane, mane, amo pone mi Facebook pa bien na Argentina na gana kaba. So, eh, aí mandei pa Ender, pa asina nos por mustra mas o menos kiko mi ke men. Paso ora bo mira un post asini, mi ke men bo mes tin ku pensa ku bo ta mara e team, paso bo ta mara. Mi ke men, caramba, bo me, bo, mi ke men, bo no Awor, kon- awor e prome ku enfoke el a bin stroba. Mi falta dos minuut pa kuminsá, e ta drenta aki den, kòrda bo, nos bet on. Mi di, brother, Mi bet ta on. Abo a bet, I el a m'a paga. saca placa pone, E no a paga. el a sali bai, El a bin bai bek busca si. placa fia rond Aruba, despues di un ora el a El a- bin bek cu cinco shen fri. Anto mi di cu ne, oke ta bon. Ami ta on. Man di homber, graba. Gleison Mateus a graba e momento cu nos a shake hand. Ami mes tin placa den saco of di placa, mi no mester saca placa, ma mi Mi sabo ku mi deal ta on. Bo Mi tin, bo deal tin. ta on, mi deal ta on. Si bo no dun'é na plaka, bo dun'é na piská. Bo dun'é si. Bo ta meskó Venezuela. Bo ta meskó na Venezuela. Si bo no tin plaka, bo duna petróleo. Spita duna chicheibi òf masbango òf bo ta haña e. E pargo, a Pargo. e, e filet di piská. Brelio, kon tal ku bo ta haña bo, bo ta haña bo pago. Pero e hòmber bai, a m'a saka mi sèn pone. El a bai bin, el a bin basta despues. El a bai bisa, ami me a cansa di warda, Parse a que- un hora m'a keda warda. Parse que el a Ala. fia cinco shilling florin di Beppie Faro. Di Beppie. El a bai te Seru Yanchi pa fia plaka. Bai fia plaka. Nan a cobra bo di tur e piedranan di Seru Yanchi, te cu nan a yega. Y Beppie tin plaka, ta plaka chua la cuenta Te kere. cu nan a yega na cas di Debbie cu Chomon, anto eynan nan a haya un selfie den pura. Paso cho, Chomon tin plaka huur. E di, fia mi sin shea di bo plaka huur di cualke un di bo clientenan den Curai. E ora segun mi Chomon cu Debbie a fia sin shea el a core yega playa, pero ya pa bai caba, pero e deal ta on si. E deal ta on. Awe mainta m'a top'é, el a bai, un ta basta cu el a bet cubo no. El a bai bet den Alhambra tambe, na dollar, cu Argentina ta gana, millonario ta bira awe. Awo cuanto wega ta? Splica mi. Un cero pa Egipto. Eso si. Un cero pa Egipto. Y si Egipto gana awe, Mi ta trit boro. Si Egipto gana we. Basta rica. Ah? Basta rica. Kiko? Si Egipto gana we, bo limonada ta riba mi cuenta. Ok, kla ta. Pero si Kla ta. Argentina perde tin un yoramento ki ya caba, el a bay AI, el a saca pa tera, nan a gana caba, bay aki, bay aki. Mi ke ven ora cu e homber mas sala di Aruba, Michael Carty, E saca portret cu Messi, cu Argentina. E, mi ke men Messi ook mi stop rabia. Pasobra nan a mare te for di Aruba, ruman. Un sala di Aruba a mare wega di Argentina cu Egipto. Caminda cu Egipto den prome mitad caba rementa Argentina un gol pa hiba e score di uno pa cero. Y Alata menco e ta fiel fiel Argentina. E ke men Tur team ta malo, tur Tur team. jugador ta malo. Tur jugador ta malo, Messi so ta bon. Tur di Argentina ta e miho di mundo. Sí. Bo Ke por bisa men, nada. bo no por bisa nada. Ke men, eh, ke men ame ki di bo Ronaldo, Portugal, tur tur hende kens. E gai Haaland ta kon me di Noruega ta E hende nobo, e kens. nobo, si ku E tur hende ta nobo. admira. Eh, Mbappé ta hende kens. Ta Messi ta su dios. Ateo, ta kore tur rond, awor mira koe ta parse ke singu shin. Ma bis'é, luna kina ta korta bo koriente, ruman, sigui bet. Sigui bet riba Argentina gasta bo Awo, sen. ami di un conseho pa abo ala. Bo bo coy avion, awe bo ta usa e aerolineas argentinas, bo ta paga e ticket awe, bo ta yega hunto cu Messi mañana na Argentina. Pa bo bati man pe ora e yega, bo ta bisa. Eh, aplauso. Ey, anto hiba Michael Carty cu bo ta bisa bo sa ta ontvangstcomité. Bo ta bati man. Bienvenido Messi. Pero Ay, bawa, ay. bala ta rondó, falta mitad tempo ainda. Argentina ta keda un di ekiponan mas fuerte na mundo, ta grandi. Argentina ta e kampeon mundial di cuatro aña pasá, ke men e ta bin pa defendé su su título kampeonil, pero ami no ta futbolista, mi no ta experto, mi no ta Jonathan Lake ni Dedo Lake, pero mi tin ku bisa bo si ku e e e loke ami ta Venga mira pa ta. Loke ku E kere bisa? Loke ku ami tin, mi ta kere di di un tiki konosementu di futbòl, ta bisa bo ku simplemente ku e ekiponan mas nobo, yama nan, nan ta yama na ingles underdog, ta bezig ta perform hopi mas mihó Tur e tim ku grandinan hopi kere. ta bayendo kas. Sí, pasobra aki Brasil, hopi tim, Portugal, hopi Alemania, Francia ta bai? No, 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 Francia ta ahí. Y Francia ta un di favoritonan, by the way. Pero atrobe cu hende nobo, Mbappé, mucha homennan young, e ekiponan africano, por ta no a gana, pero nan ta hopi bon. Nan ke men cu na, wak bo telefon. Nan ke men cu na Africa, nan ta train nan, nan ta laga nan core dilanti, por e tigre core nan tras. Mester nan ta core duro, pero nan ta core, nan tin un velocidad enorme. Y, y mira cu tur e ekiponan bon cu tin na mundo te ainda, e yu Corsou, Rome, Tin e titulo cu a wanta mas gol, binti gol den un den un wega, of dos wega, pero espectacular. Ke men e gainan nobo, wak con e gai di Cabo Verde. Nan no a gana, pero nan a wanta e wega te final, te cu Miami aparentemente manda un oferta pa bai tra pa bai pa bai. Traha ku nan of hunga ku nan, kobra ku nan. Ke men ekiponan ku tin nomber, ku tin renombre, ku tin yama nan e markanan konosí den futbòl ta pasando den bastante dolor di kabes. I bo ta mira un Merka ayera nochi bai kas, aunke ku Donald Trump a yama Infantino bis'é, ey, kita e ami mi tin sinkuenta aña, mi ta hasi 51 aña na sèptèmber, ami nunka no tende ku un presidente di un pais ta yama FIFA Pa intermedia pa kita un karchi kora. Ta kiko esei? Esei ta peligroso. Politica den futbol no mag, no? Pa bo haya bo kos bon haya den bo kas. No, ayer nan mand'é dor ku nan. Kuater unu. Pero nan mand'é ayer. Mi a bai wak var. Nan pone un pa Trump, un pa Infantino, un pa ken, ku kada un ku a kritiká hay un gol. Kuater gol. E mi a wak e wega na kas ku mi amigo Charles Franken. I, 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 bo sa Charles, meskos ku a bin kas ayer tambe. Amo a bai mi so den el sitio pa wak e wega. Bo so bay? Sí, mi so. Laf, bon por yama mi, lo ma bin. Mira, te beta aki. Mira aki. Wak aki, wak aki, wak aki. Wak esaki, Aruba, wak esaki. Wak ku tin palabra straño den dje. No? Jesus. No, skuch'é promé, skuch'é promé. Despues bo por pone. Pero ei bo ta mira ora ku e a bet ku, ku wak e rabino grandi. E ta bet sinku shen forin, no? Sinku shen forin. Anto e ta bet riba Argentina. Sera bo mic abo. E ta bet riba Argentina i e ori el a, te zundra ta zundra, pasobra ta sigur ku E ta gana i Speedy bis'é, Wak, si bo ke bet sinku shen euro, ami sinku shen euro, ma i mi tin sinku shen euro pa pèrdè, si bo ke bet, no, sinku shen euro, pero ami ta ku Argentina. Speedy bai, ami no sa di Egipto, pero ya ku bo ke bet ku mi, mi ta bai ku Egipto, no ruman, no problema. Ate ta duna man, ami patras komo testigo, ni ku ta Ralph Yarzagaray mi ta, mi ta manda e notario, mi ta manda e notario Ralph Yarzagaray pa mi pa mi sertifiká e deal ke bet, ke men e Alá bet pa Argentina i Speed a bet e ori pa Egipto, pero mas bien Smith a bèt pa e team kontrario. Asina pasá la bia pasá tambe, no? Bia pasá Venezuela ta hunga ku Merka, na Merka beisbòl. Ami sa nada di beisbòl, ami ta sinta na kas. No, nan e ku bèt ke bèt, ala ku bèt ke bèt, i nan ta Merka. Paso ki mishi Venezuela bin gana Merka na Merka. No por! Ami ku Speed sinta einan, di bro, shen hielo. Speed di no, no, dos shen hielo. Saka shen hielo ma. Mi pla, mi plaki koriente aki, wan saka ese aki. Pone, mi pone dos shen hielo, Speed ta pone dos shen hielo. Bo mesa bebe kita kremenchá, kremenchá, kita plaki veli. I ala ku su plaki awa, el a pone einan. Ora e wega kaba ku nan pèrdè, ata e ku bebe kuminsá brinka ku otro. Ken, ken ta mas salata, ken a mara otro. Pero Asina ta ruman ke mi awe a lata pa Argentina y mi tin noticia pa bo ala mi a kabi check ultimo e wega ta uno sero pa Egipto e por cambia ainda pero te e momento aki e ta uno sero y si Te e momentonan aki Argentina ta fo si no mester perde. Ke me na mitad na segun regla di FIFA ora nan yega 45 minuut ku nan bai break E break di diesinco minuut na mitad caminda, esey ta e momento cu Infantino ta yama e aeropuerto y nan ta dicidi cua motor di avion ta start. Of esun di Egipte of esun di Aerolíneas Argentinas. Te na momento aki ala den algun minuut nan ta bay start e motor di Aerolíneas Argentina pa e avion por cuminsa fria. Pa e cuminsa fria pa ora Messi yega e por sinti den friu e bay bek Argentina bay descansa su curpa den e grupo di pensionados. Paso e mesco cu Ronaldo e Ta ora bay esaki ta e ultimo. Esaki mi ta kere ta e ultimo Ronaldo a anuncia caba esaki ta su ultimo mundial. Esei no ke men ke ta sali fe futbol pero den mundial e no ta participa mas. Segun mi ta tin un deseo pa participa cu su yu pero mi ta mira cu e data bay y tin par di mucha yong cu ta hunga bon. Esei ta como. Bay dieseis aña ta hungando. Chommy dieseis, diesete aña yong y nan ta skop bala, nan ta kore duro y sorpresa wak ayera Belgica ken ora ora di bet ora di bet tuena bet pa Merca. Anto mi ta bisa mi amigonan esun cu bet pa Belgica ta gana mas pasobra Merca ta e favorito. No, pero ki mi awor i trobe, awor i ala para awor i no, Argentina ruman ki mishi Egipto. Pascal, den historia nunca Egipto. No, ke bon ta bon Pero ta kiko bon. e diferencia ta eh, ora bo bet awor ki riba Argentina shen dòler, por ehempel, riba machine Bo ta special gana, ku tin. bo ta gana dos dòler. No, no, si bo bet pa Argentina. Shen dòler, bo ta gana, bo ta gana shen dos dòler. Of shen E ches si dos bo dòler. bet riba Egipto, Egipto ta gana. Kuantu Shen ta gana? dòler, 850 dòler. Imagina, bo, tur hende bet riba Argentina, segun nan Argentina di gana. Si. Ke asina grandi diferencia ta. Asina grandi. Mesco Ke men Aruba, bo ta bet shen dòler riba Argentina, bo ta bo ta gana shen i dos dòler. Shen dies of shen dos segun mi ta. Bo ta gana nada. Nada. Pasobra mucho hende ta bet riba Argentina. Awor un amigo di mi bai bet, el a mustra mi. Digo ne, pero paki bo ta bet anto? Bo ta e gasolin pa bo yega kinan pa bo bet ta mas ke dos dòler. Si, pero Argentina ta gana. Mi di, wèl, e ora no bet. Kla. Si bo ta kere ku Egipto tin un chèns, e ora bo ta bai riba Egipto. Anto e ora bisa kiko nan a bèt. Òf si bo tin shen dòler pa beta afó, bo Beta ta afó, bèt rega, e ora regalá e kasino. ariba, bo ta bèt e ora riba Egipto, anto e ora do or die. Pero laga nos ban mira, mientras ami ku bo ta bringa akinan ku Argentina ku Egipto, em, nos amigo Alá, el a kuminsá yora kaba, pero e ta for di e e e área aki di Linear Park, kaminda tin preparashon andando. Mi no sa kuantu hende lo sali for e trabou diesdos or pa bai mira e wega awoki di Argentina, pero mi ta kere awe ta di kuator ora ku Colombia ta hunga. Si por spera un lokura total riba nos isla Aruba. Tin un fanátiko hopi grandi di Colombia, pero hopi hende ku ta ta Hulanda, Kòrsou, otro team tambe a join Colombia. Paskel, awe tin dos barko. Hermano, bo mester mira kuantu hende, segun mi, hopi colombiano riba e barko. Pasobra masha hopi hende a baha ku nan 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 Jersey. jersey di di Colombia no. Masha hopi mes. Awel, ala konta nos, kon ta ban di Linear Park? Kiko ta kiki banda? Laga nos mira kon ta bayendo ku e preparashon. Bon y asina aki nos ta keto bay den e ambiente di mundial. By the way un mundial cu ta significa hopi pa tur esnan cu ta amante di futbol. Entre otro nos ta bay tin hopi legendarionan cu ta despidiendo di mundial. Cu nos a custumbra cu nan ta Hugadónan ku sigur ta biba e mundial, entre otro nos tin esnan ku ta dispidiendo di mundial aki, nos tin un Cristiano Ronaldo, ayera nos ta wak e sentimento, mas ku tin hopi fansnan ku ta gust'é, hopi fansnan ku no ta gust'é, pero si bo ta amante di deporte sigur e tabata algo ku sigur a dal bo. Entre otro nos tin Luka Modric kende ku. Tambe ta un di e legendarionan ku a dispidí di mundial i nos tin vários di nan ku a disidí ku esaki ta nan último mundial. Legendarionan grandi tin papia ku esaki tambe ta e último mundial di Leo Messi. I papiando di Messi, e úniko dos timnan di Suramérika ku ta Den e Mundial aki 2026 ta hugando awe. Nos ta papiando nada mas y nada menos cu di e team Argentina cu lo ta enfrentando Egipto. Awe lo por ta e siguiente fase di Argentina of e por ta e ultimo dia y e despedida despues di wou un gran despedida di Cristiano Ronaldo cu Portugal ayera. Sigui nos ta bay tin Colombia. Colombia ta e siguiente team suramericano cu lo ta presentando awe, hungando awe, conhuntamente cu Suecia. Esaki ta e dos teamnan suramericano cu a resta comparando esunnan di Europa. Dus awe nos ta apoya tanto team Argentina como team Colombia. Laga sa bo bandera, laga sa Si awe Argentina y Colombia ta sigui pa e fase di cuarta di final. Ta un reportahe chikito di parti boso amigo servidor Eduardo Lorbe tras di camera Isaac Amiciar. Nos ta e prome den noticia. Danki Ala. Directamente for di Linear Park mas trempan pa duna un update di con e preparacionnan ta andando. Speed varios lugar por en pantaya grandi awe pa mira e wega aki. Ala, abo por wak bo telefon mes pasobra bo ta perdí tog. Ke men, ni ku bo wak riba pantaya grandi, bo wak riba pantaya chikito, Argentina ta perdí ketu bai dor di e Egiptonan. Nan a bin, ta kiko nan, Egipto ta Por konosí la pa goma. momia, momia A, a mi si, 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 nan tin e momianan. Nan tin e momianan. Awe, awe, bo a sa awor, e mama di gai fetrempan, hende ta manda mi e ko, manera woki mi por manda bo pa bo wak speed ku e e e e e ko ku yama AI, check un rato eh, Ender. E ko ku yama AI ki un, un problema grandi pa e komunidat aki, paso nan ta kambia kiko ta, nan ta pone bo den kualkier situashon ku enkele bon ta. Mane wak nan ya kaba na pone na Santana, Dedo Lake ta resa ku Michael Carty, mi sa ken otro ta, nan tur ta resando pa Messi. Bo ta wak den fondo di manera un entiero y nan un kai morto. E hende ta kiro ta serio. Tin un, tin un velorio ahí. Era un velorio den proceso dedo dedo hay un manera un color special be lep tambe. Pero segun mi a lata na Argentina pasobra di yen hende bisti na shirt di Argentina y na of ta un ah no na Café de Plaza ta caminda tin ambiente awe ya ke hulandesnan a bay cas. Pero wak wak Speed bo tin ku comprende a lata mandando un mensahe abo no a comprende ami si a comprende. Tur hende bistí ku nan jersey di Argentina. Mira kon Michael Carty ku tur ta bistí na Argentina i Alá ta bistí na luto, e ta na preto. Alá no a skohe e fla e polo shirt di por nada, Speed. No, E tabata safe mainta ku awe e ta bai ta na rou. Si, no, eigenlijk el a bistié, pero no mustra gordo. So, ora bo bisti preto, bo no ta mustra gordo. Anto ku sali e televishon awe, anto e ora ei p'esei el a bisti preto. Pero Ahora, ala, Ruman bisti preto tur dia anto. Papia ku nos, papia ku nos awe, pasobra bo ta mei di yen di fanátiko di Argentina. Bo mes tambe ta Argentina, pero bo mes sa, bo tin bo, ya bo tin bo storia traha kaba ku e un kaba ainda, ku ainda bo Pa kulpi gana. refri. Si ta mi ki dedo ta, ta bisa pa kulpi refri. Pero dal bai, konta nos. Bo ta ripará ku Messi meskos ku Alá, nan tin hater, nan tin hater, nan pasobra nos ta Argentina ta stroba nan, Portugal un tremendo wego ayera, pero Cristiano Ronaldo pasa pa historia guys nan, awor nos tin Leonel Messi di Argentina, esaki ta e ambiente aki na Argentina, señora como estás? Hola. Donde eres? ¿Qué parte de Argentina eres? De Santa Fe. Santa Fe. ¿Cómo ves el juego? Lo veo difícil. ¿Sí? Sí, muy difícil. Pero bueno, vamos a ganar, vamos a ganar. ¿Seguro? ¿Cuánto tú crees que van a ganar? 2 a 1. 2 a 1. Chiquitín, ¿cómo te llamas? Ven, ven, en la cámara, ¿cómo te llamas? ¿Cuánto vamos a ganar hoy? 3-1. 3-1, 3-1. 3-1. Tenemos más amigos de Argentina. Hoy, hoy ganamos, hoy ganamos, no, hoy ganamos, ganamos. Dime, ¿cuánto, cuánto? 2 a 1 lo vamos a dar vuelta, ahí sobre la hora. Sí, porque sobre la tenemos hora. dos portugueses ahí en el estudio. No, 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 no. Mira, Los ellos están en portugueses lo el vamos a agarrar. No, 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 ya está, afuera, afuera. Ya fue, Cristiano ya fue. Ya fue, ¿no? Eh, Messi queda. Sí, sí, El mejor quedó. Eh, el mejor. 2 a 1, 2 a 1. Tenemos fe, tenemos fe. Tenemos fe, 2 a 1, 2 a 1. Claro que tenemos fe. Y tenemos más, más. ¿Cómo algo? Hola, ¿cómo está? Bien, Buenas bien, tardes. bien, bien. ¿De Argentina? Argentina, sí. Dime, ¿de qué- cuál parte? De Río Negro, la Patagonia. En este Ok. momento estamos. ¿Cuánto ganamos hoy? Y lo damos vuelta, 2 a 1. 2 a 1. 2 a 1, los 90. ¿Tú también? Sí, también. Hola, buenas tardes. Eh, coincido, coincido con él. Tenemos fe, tenemos fe. Bueno, aquí nos está en defensa de Argentina y manera Bolsonaro por WAC. Aquí ambiente está en la Café de Plaza, Caminda, Quinambo Pinchel, Biwambo, Bohuega, tremendo giant screen. Y aquí vos vais a disfrutar con Argentina, Tagana, Egipto. Así estamos ahí pasa back para estudio, para los colegas Pita Andrade, que ayer la desaparece, pasó sobre estar llorando. Alá. Te ayer a la matende que está tan lloramento. Ajá, dígamelo. Alá, me llevo una pregunta, Pablo. Tú eres argentino, no anda avisando que tenemos fe. Tenemos fe. Pero abo pues explica na rato para mí que si Argentina pierde, we, vos no tiene corriente. Bom, Argentina, si perde AWE, nos tambe ta perde, pasobra AWE, um, si bo wak bon, um, e mundo di futbol, tur amantenan di futbol lo perde, un idolo tambe pasobra aparentemente awe si Messi kai afo, e lo bira e ultimo mundial tambe pa Messi, mesco ku tabata pa Cristiano Ronaldo. Entonces, e mundial aki ta hopi Eh, pa amantenan di futbol hopi eh, sentimental laga nos pone ta mixto, Pero la- pero ku nos ta gana e wega aki ruman, nos ta gana e wega aki. Sí, pero bo por gana bo tin un inga gol ruman. Nos ta gana e wega aki. Pero, pero. No worry bo, ba hinga gol, ba hinga gol, abo. Pero ala- Portugal a hinga gol ayera? Alá, bo ta di acuerdo si cu e mundial aki ta treciendo carnan nobo, bo tin e gai Haaland of coño me di, di, di Noruega, bo tin hobennan, mucho hoben 16, 17 aña cu ta score, cu e tempo di Ronaldo cu Messi, despues di hopi aña ta bayendo, bo ta di acuerdo cu esey? Wat, wat, waarover praten? Gewoon, gewoon, gewoon. Mo Salah is the best player alive. No cap. Mo Salah? Mo Salah is de beste speler. Oké. Thank you very much. Mo Salah. Huh? Mo Salah, the best player. Anyway, nos hoy pasa back pa sobre Marie para hater anda comisar, nos amigo Kevin, de 13 hater, riba nos aquí. Anto, eh, nos hoy pasa back. nos hoy pasa back pa enfoque. Adelante, guys. Dankjewel. Turcos Boro, man. Hopi forza, pa stay Ja, chill, man. Hopi Mozart forza. is un man mal. Messi te mijo, ala. Messi te mijo un É mijo, pero em bom em bom com gol ainda. Pero está mijo, sí, está mijo, está mijo, está mijo, pero em bom com gol. Pero Shona, nos ta bai parlamento un rato pasobra segun mi un dje hungadornan di Ghana ta presente den parlamento den momentonan aki pa asina conversa cu Godfried Godfried Adam. Adam, e delantero di Ghana riba Partido Berde ta den parlamento. Adelante! Danki pa e pase koleganan y aki nan mester bisa cu nos ta cla pa nos nota e prome gol mi ta kere sigur for di parlamento e ekipo di parlamento aki aunke mester bisa cu ta bastante te atakenan cu e minister di husticia a bin haña verbalmente nos mester bisa si cerca sigur pa loke ta oposicion awe den parlamento aki e minister para banda mi aki señor Arthur Dowers mester responsabilisa su mes mes duna cuenta y razon pa puntonan ku nan ta haña, sigur oposishon, puntonan insigur pasobra a para e sistema di scanning elektróniko. Minister Dowers tabata vários di e preguntanan ku bo risibí, bai e nèt un oportunidat pa break un ratu kinan pa yega serka nos, komo ta eksperensiá e debate ki tin e momento aki? Bueno, mi ta kustumá ku e muchachada di parlamento i mi tin ku bisa ku mi ta lamentá profundamente pa mira ku tin hendenan ku no tin ningun, pero ningun konosementu di kon e sistema ta funshoná i ni di polítika. Mi ta mira por ehèmpel un señor Pieter Sabiamente ta sali ku un krea pruba krea un un esfera kaminda ku mi ta bisa sumamente negativo, lamentabel pasobra i bisa ku si PPA tin masha hende den gobièrnu pero su kolega di partido Ta esun ku tabata responsabel pa infrastruktura bou di e gobièrnu anterior i ora bo tin ku bisa ku kiko el a hasi pa kia, bo sin hasi nada. I e gobièrnu di mep mi ta mira kon a bini ku masha papiamentu, masha hasimentu di show, anto bisando ku si ku kia wòrdu neglishá i nan tin rason, nan a neglish'é pa ocho aña largu. Si bo tene kuenta ku na e ultimo bes ku nan a pone un opleiding ku dies hende den kia, dus dies trahadó nobo wòrdu atmití den kia tabata na binti bintiun pa binti bintidos. Despues di esei nunka mas. A pone un opleiding. Awor ki nos ta luchando pa bini ku un opleiding, mi ta tende kritika di nan ku si niun no ke traha den kia, nos ta logra hende, pero fe di nan tempu kaba nan no a ni buska i ni a haña tampoko. Kimen nos ta hasiendo esfuerso awor pa haña hende den kia. Loke ta e punto ta ku nan ta reklamá si ta e parada di screening ku bo a kita, e scannernan. Esei ta semper ta lucha. Ma bel tòp un tiki pasobra bo sa parti di e nonsens ku awor a papia aki den awe. Pero e scanner tabata nan excuse i nan a bin defendé, mi ta suponé ku ta un komersiante ta defendé, so nan ta defendé un scanner, pero ta bon mi splika. E scanner cu a pasa ta e bagage scanner aki. No a kita scanner pa hende pasa door di dje. Tur hende cu pasa door di drenta den kia, bo pasa bo control riba nan manera ta semper stipula y nan ta pasa door di un machine. Kimen nu no por drenta cu arma cu cos den kia. Despues cu haci duidelijk den riba nan curpa. Nan ta pasa door di un scanner. Mesun scanner cu ta tin, mesun scanner no tin. As a matter of fact ta tin scanner cu ta den bestuurskantoor cu a bota buta tambe na kia ora ki pa scan pasobra cu nan tabata scanner nan soconan pa proteha nan ministernan tema ta den gobierno. Y otro cos, e scanner, dus e bagage scanner, ta un scanner cu nan a, nan, dus partido mep, a firma un contract p'e na 2019. Nan ta papia grita ora ki cuenta di con e contract a firma e tempo aya, nan a firma e contract pa cinco shen mil florin y nan a haci'e gewoon cu un MB, mesun cos cu nos ta haci awor aki nan. No tin nada diferente, nada straño. No a paga mas cu cinco shen mil florin p'e scanner. Over di añanan, ke men un scanner ku bo usa sinku aña largu, despues di sinku aña bo no por verwacht ku bo ta sigui usa e mesun scanner ei, bolbe firma un kontrakt pa bo paga gran kantidat di sèn petroleo. Loke nos a bisa ta, na e doñonan di e scanner tende ki nos ta bereid pa firma un kontrakt ku bosnan, pero mester por si dentro di un tempu kòrtiku terminá e kontrakt. Pasobra si bo a kobra sinku aña p'e kaba un scanner di segunda mano, pa si kiko lo mi tin ku firma un kontrakt ku bo pa sinku aña atrobe. Nton nan a nenga. Mi nan ta bisa den aki, si bo no ke firma pa sinku aña, pasobra nan ta pensa ku nan tin nos lomba kontra muraya, si bo no firma pa e bagashi skana aki pa sinku aña mas, e ora ei mi no ta firma nada ku mi ta bai ku mi aparato. Nos a bisa nan e ora ei ta boso libertat pa bai kuné. Nos no a para e kontrakt, nos no a saka skana, na ku e nan skana ku ta na doño dje. Mi ta kere ta importante pa realisa, ma mep ta grita ku nos un paga, un ta bèrdat. Esun ku no a paga ta partido mep. Mep no a paga, pasobra ora ku e sinku aña pasa di e kontrakt ku nan a sera na binti binti, na 2019 te ku 2024, a verleng e kontrakt. En pugna ku nos leinan, pasobra lei ta bisa ku bo mester un kontrakt solamente pa sinku aña, si no bo tin ku e parlamento pidi permiso. Nan a sigui ku e kontrakt, ya, despues di e aña, den un aña largo nan a paga sinku mil seis, ora ora ku Finansia realisa ku e kontrakt aki a skibi sigui kontra di lei, dus ku a sigui mas ku sinku aña, Finansia para e pagamentu. No tabata nos, ta tabata di un mep su contract den binti binti sinku. Ora mi a yega den gobierno na fin di binti binti sinku, e ora mi confronta cu e hecho cu partido mep no a paga p'e scandal. Anto nan a bin pa demanda Land Aruba, nos a pag'é. Tur herencia cu bo a haña bo curento. Pero ta pensa bo, nan ta grita pero ta nan cos, no ta nos. Nos a paga loke nan a keda sin paga. Anto e ora nos a bisa nan, tende eshonan, no tin contract mas, anto ora si bo no tin contract ki ta sosode? Bo ta paga pa luna, gewoon los. Anto ora bo tin ku deklará en feite. Si no tin kontrakt mas bo tin ku deklará. Anto kiko pasa? Ora bo deklará na gobièrnu, gobièrnu tin 90 dia pa paga bo. Pero dor ku nan ki tabatin un kontrakt den pasado i ta akustumá di haña nan sèn tur luna, nan a bai reklamá na korte bisa ku nan tin dos luna sin paga nos. Pero fèkt ta ora ku nan a bin pa di dos be pa bin demandá land, nos a bai analisá i a mira ku nan tabata pagá. No ta ni bèrdat ku Land Aruba tabata debe nan na final. Den ta bira ta debe nan berdad si nos tene den gobierno, pasobra mep a keda sin paga nan. Ke men por bisa un kombinashon di faktornan. Un kombinashon di faktor, hasimento ku e loko, hasimento di men gritamento aki den por Nos por mira awor aki mes tin un show ta tumando lugar. Bon, si, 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 ta parti di parlamento aki. Pero mi ta bisa si bo mira hende nan kabino, i si bo wak bon, tur ta punta e mesun, hasi mesun pregunta. Mi kere hende grandi skapa. Bos tur ta bin punta e mesun kos. Bos ta bin hasi bosan show. Pero mi ta bisa hasi bosan huiswerk yori no. Nos a no a bay mira cu nos a paga mas cu mei miyon florin pa un scanner cu no ta bali 50 mil florin. Awor ki dia lo por hay un scanner nobo, e bagage scanner? Un scanner den bestelling, dus na momento cu e yega nos lo e lo worde instala. Pero no ta asina ey cu awor aki kia ta completamente sin control, sin nada. Nos tin nos cachorro eynan, nos tin trahador. Y logicamente ta mas facil bo pasa un cos den un scanner, pero e worde omgata, e factor humano ta keda fundamental den esaki. Y nos por tuma diferente mas medida tambe pa preveni cu cos drenta kia. Corda cu. Hopi di e konan ku ta drenta via di scanner tur dia ku ta pasa dor di scanner ta konan di personeel mes no. Un ta asina ei ku un hende por djis yega drenta aki anto trese arma ku trese kos paden. Laga nos hopi honesto. I tambe mi ta tene ta grita kuenta di seguridat ku scanner nos tin pata pata di telefòn tur dia den kia, tur hende sa, nos tin tur pata pata di droga den kia. Men ku scanner of sin scanner un ta tin un diferencia pa loke ta e parti di telefon den. Mester bin ku mas control kisas dirigi riba Mas otro. kos, no tin personal, nan laga personal na werki, kiko nan hasi? Nan nombra hende den e parti executivo pa cuida do e preso, despues nan kohe tur hende neis, kita nan fi funcion di cuida do e preso, pone nan den funcionnan administrativo den prison, ku bo ta pone un presion sumamente grandi riba esnan ku tin cuida preso. Kia ta un desaster, pero a wòrdu kreá dor di gobièrnu di mep, no ku a wòrdu kreá dor di nos. Nos a bin topa un situashon ku awor aki ku man en macht, ku e tiki hendenan ku bo tin hopi limitá, ta purba di hasi kos aki un kos ku ta mantenibel, operabel. Pero ta hopi difísil despues ku nan a desmantelá e prison aki for di otro manera ku e ta. Señor Minister, masha danki pa e impreshon ku bo a duna nos akinan i pa nos televidente i oyentenan. N'e momentonan aki tini un break akinan, nos por a tuma nota ku e tenshonnan ta hopi haltu akinan, p'esei nos ta drenta n'e momento aki tambe ku e titular di hustisia dunando un primisia i aki rato e tini bai duna ainda e kontestanan manera el a duna na boso tur di forma eksklusivo. Promé kuné nos a papia tambe ku señor Carlos Bermudez kende ta miembro tambe di e koalishon aki pa partido avp, e tambe duna bista di e situashon aki den kia i e ta duna tambe di konosé ku si no tin skènder to skènder mester bini mas lia ku ta posibel. Pero loke nos ta komprondé ku tini un bestelling na kaminda. Pero lanos skucha señor Bermudez. Laga mi pone esaki na prome lugar. Seguridad pa nos trahadornan, seguridad pa esnan será den kia ta sumamente importante. Esei nos no tin duda riba dje. No mas ku nos ta trata tambe di e aparatonan ku ta ta poni na porta pa ora bo drenta pa nan por hasi e kontrolnan. Anto ora ku minister ta drenta el a haya un situashon ku el a bisa ku e kos ki no por, pasobra unu e aparatonan ta bieu i e aparatonan aki ta kosta 9000 florin pa luna. Mi ta ripití, 9000 florin pa luna. Kosa na wòrdu ingehuurd, na wòrdu di lease anto? El a wòrdu, sí. Nan tin un kontrakt ku e nan ta paga e 9000 florin pa luna. Pero laga nos konta, no? E aparatonan aki ta poni desde aña 2019. 2019 nos want'é te binti 25 rato ta seis aña. Seis aña largu. Na 9000 florin pa luna ta sali aproksimadamente 648 mil florin ya a paga pa e aparatonan aki. Ora ku minister yega, minister bisa bo sa kiko ta e ta un suma basta halto, e ta bèrdat pa seguridat, pero mi ke men tantu plaka asina, minister a bisa no, anto nan kier a verleng e kontrakt aki ku tres aña mas, anto pa mesun 9000 florin, pero pa e mesun aparato bieunan. Awor mi ke men seguridat ta importante bèrdat, pero bon por bin kobra pueblo tantu plaka asina aki anto ku aparatonan bieu. Anto esei ta e momento ku minister a bisa bo sa kiko ban wanta e koki na hol, nos no ta bai Sigui ku e kontrakt aki, naturalmente nos ta expect di minister si ku e ta bin ku un solushon mas pronto posibel. Esei pues ta señor Carlos Bermudez di avp. Di parti di oposicion tambe nos ta tin reaccion of nos tin reaccion di señor Edgar Vrolijk kende ta di opinion cu dado momento spera cu señor Minister Dowers ta usa e caso aki como un di emergencia pa bypass Loke ta un openbare aanbesteding. E ta tin un reflexion tambe personal. Wak awo e ponencia e discusion por ta si scanner ta bieu, si ta traha mas, pero e ta ota trahando, unico mester a paga y un dia pa otro ta kite y sin bin cu un reemplazo, pasobra ora bo kita algo pasobra bo tin un reemplazo. Den momento aki bo ta creando un problema pa e trahadornan cu tin yu, famia, nan tin cu bay nan cas bek y bo ta causando un un problema sin mester. Ke men di seguridad pa nan famia, con nan por drenta den cu por causa daño na nan, pasobra esnan cu ta den kia, No ta tur bo ta bisa di mes pakiko, pero hopi nan ta sera ei den no ta pa pret. Nan a komete aktonan pisá i kalke kos ku nan por haya, no solamente bida di e e otro koleganan ku ta sera ei den den peligro, pero tambe di esunnan ku ta inosentemente ku mester kuida nan tambe. Entonces esei ta esensia di reunion awe, pa minister duna aklarashon pakiko el a kit'é i si tin algu nobo pa ki dia ta bin tambe. Awor, señor Vrolijk, un momento di reflekshon pa bo ku tòg nos haña ku ba Besteek hand in eigen boezem en nos bisa na hulandes un reflexion un objetivacion ora bo ta bisa un ser keri di bo mes teinaney y regla ta konta pa tur hende pasobra bo a komete un delito. Claro, e hopi bianan ta usa e kokinan pa kontra mi persona politikamente. Anos a wòrdu eduká bon, señora Damas, nos tin un gran mama ku a lanta nos ku konforme reglanan di bida. Nos a kana un kaminda di bida, pasobra ami ku mi ruman grandi nos a studia, nos a kana nos mes i e ruman a kana mes un kaminda ku nos. Na final di dia e ruman e kier ser si mi a estimá ei a kohe un otro kaminda i ku anos komo famia no ta rekonosé lokual ku el a hasi. Ku nos ta stim'é? Sí, nos ta keda stim'é, pero ku ora ku bo no kumpli ku regla bo tin ku paga e preis. Esei ta lokual mi a lanta den dje i ta p'esei mi ta den Instituto mep tambe ku ta bisa bo bo ta sinti bo blar i asina ta sinti su blar. I naturalmente e enfoke manera mi a bisa tambe ta esun ku a kometé. E blunder nos tin ku protehé, pero esunnan ku a kuida nan nos tin ku kuida nan dòbel, pasobra si bo wak den bista di Bukele bo tin un kòrda tambe riba e víktimanan tambe ku nan a kousa. I esei ta lokual ku ami ta wak diferente. Por ta hende por bisa mi Edgar papia ku e loko, pero mi ta wak tambe pa e víktimanan di esnan ku a kometé e kosnan kontra regla akinan. Edgar Vrolijk esei ta di partido mep. Pa loke ta partido avp atrobe, John Hart, kende tambe ta forma parti di e Komishon di Hustisia, ta di opinion, òf mihó dicho, ta refutá tur loke ku oposishon a bini ta ataká su minister kuné awe den oranan te na e momentonan aki. Pa loke ta trata e scannersnan, pasobra mi a komprendé ku ta tin un scanner ku ku a wòrdu kitá. Wèl, nos no skucha den minister pasobra nos no a yega na kontestashon ainda. Pero mi tin ku refutá si pensamentu di un oposishon ku ta bisa ku nan a laga tur kos perfekto atras. Na mi ke men, nos tur nos a pasa kia, nos a bai e gebou ta den bin kai abou i e ta ta bou di un eks minister ku tabata direkteur einan tambe. Ke men, no ban hunga mooi weer. Pasobra esei si mi ta kere ku pueblo tin esei bon dor ku nos mester hiba un politica un tiki mas responsabel den duna informashon. Awe kia ta kaminda ke ta pasobra pa añasnan e gebou a keda bai atras. Anto mas ku klaro ta na nos pa perkura pa nos por bai un nivel mas halto. E nivel mas halto ei ta mester bai over hasi di nos banda pa bin ku un gebou nobo. Esei pues ta John Hart. Pa loke ta e miembro di partido Futuro, kende señor Gino Gulo, el a tira un bista riba e problema ku personal ta haña dor ku nan mester traha demasiado largu paso no tin personal sufisiente pa traha den kia. Kia ta onderbezet ku 50%. Dus kia no tin personal. Dus trahadónan ta traha dieseis ora i esei ta algu inhumano pa bo laga tres hendenan traha dieseis ora pa dia pasobra dor ku no tin personal bo ta traha dòbel shift. Esei ta algu ku m'a a bisa tambe den e reunion ei ku ta algu ku nos tin ku bai traha riba dje. I ku mester bin mas personal. De parti ei mi mester bisa ya akshon a wòrdu tuma. Tin un grupo nobo a kumsa awor aki pa ku un opleiding nobo di diesinku persona i mi ta kere aña aki ainda mester bin mas personal pasobra mi ta kere bo tin ku koi e problema na su rais. Ora bo no tin hende pa traha ya bo ta kere insertidumbre pa e personal mes i insertidumbre pa e Prisionero ku lokual ku ta awor aki, lokual ku mawak aña pasá. Den kaso aki ta un edifisio dekaí, na wèrki mi mester bisa ku mantenshon a keda way back, dus einan mi ta kere ku mi ta kere ku nos tin ku para ketu ku nada no a wòrdu hasi riba e edifisio i. Kòrda riba e parti di e ser humano, e prisoneronan i tambe e parti di personal. P'esei mi ta kere kuminsando na duna mas personal, mas hende pa traha, di manera ku e personal por traha su ocho ora trankil, pasobra un hende ku traha dieseis ora pa dia no ta funshoná debidamente i ta kai den un ziektemeldingsproces, AO-melding, ku mi ta kere esei ta bira tambe ku ta sigur ku AO-melding na kia ta hopi haltu, pasobra bo por ta traha dieseis ora, dieseis ora i e parti ku mi ta kere mi ta focus riba dje ta parti mental di e prisoneronan ku mester bo mester gefocus ora bo ta traha den un instituto asina aki. Esei pues señor Gino Gulo di Partido Futuro. Los for di loke a acontece awe den Parlamento, e debate aki, cual den momentonan aki titular di Husticia ta contestando miembronan di Parlamento, ta tin algo di un informacion cu nos haña for di ayer anochi for di nos coleganan ayeran parlamentaria redactie na Den Haag, Hulanda. Ta asina cu Partido mep pa medio di su lider cual ta señora Evelyn Wever-Croes a entamá ayera un keho kontra di pais Hulanda. Esaki ta un novum, mirando ku dado momento esakinan no ta algu sa tuma lugá masha ku masha frekuensia mester bisa. Anteriormente ku si ta tin keho duná kontra di Hulanda tabata pais manera Kòrsou i Sint Maarten i Surnam ku ta eks kolonia a duna kontra di Hulanda pa motibu ku nan no kier a rekonosé Mester bisa e partisipashon di Hulanda pa loke ta sklavitut, pero ayera señora Wever-Croes di partido mep a hasiele debí na e echo ku nan ta di opinion ku Hulanda ke kolonelisá Aruba atrobe. Nos a papia kuné riba e tópiko aki tambe kual hala atenshon den Reino i nos a yele menos ta bisa ayera anochi di nos koleganan for di Den Haag, Hulanda. Copal ta un conferencia, manera bo ta bisa, di Conferencia Permanente de Partidos Politicos di Latinoamerica y del Caribe. Nos di Partido mep ta miembro di Copal. Nos ta, Betico Croes den feliz memoria tempo ta cofundador di Copal y mi mester bisa cu Copal a asisti tambe e tempo ey na e lucha di Aruba pa yega na status aparte. Ke men nos tin un relacion hopi largo cu Copal y di hopi respet. Awor aki nan tabata tin e Asamblea General siman pasá na Mexico. Mi mes no por a atendé pa motibu di kompromiso di trabou, pero mi a atendé virtualmente. I den mi presentashon mi a gradisí Copal un biaha mas pa semper a sostené nos i mi a bisa nan ku mi ta bati nan na porta un biaha mas pasobra e outonomia di pais Aruba ta bou di preshon. I mi a eksponé e kaso di Aruba. Caminda cu m'a bisa cu Aruba demostra cu riba propio forsa nos por pone nos finansa publico na ordo. Nos gobierno a cuminsa cune, e gobierno aki a continua cune. Nos a demostra cu nos ta baha nos debe cu a subi te na shei binti un por ciento durante pandemia. E ta na 61 awo y den dos aña cu e gobierno nobo e ta bay baha te na 48 por ciento. Esey ta un elogio grandi pa e gobierno nobo tambe. Pues nos a mustra cu nos mes por. Nos tin supervision caba den nos ley local di LAFT, so CFT caba, e nos ta cumpli cu normanan internacional, e norma ta 50, aki dos aña nos 48 di nos debe den relacion cu GDP. Ke men, nos a demostra cu nos mes por. Pero, Hulanda ta insisti di keda cobra un boeterente, un interes di multa di 6.9% riba Aruba, siendo cu por ehempel Corsou cu Sint Maarten ta paga 3.4%. I Hulanda ta dispuesto pa baha interes, pero ku e kondishon ku nos ta entregá nos outonomia finansiero na nan. Pero por ta ku ta falta respet, pero falta konosementu tambe pasobra doshé, Koninkrijk Relatie doshé bastante bisa. Ta ora bo tin hopi vlug dura den dje, komo mandatario na Hulanda mes bo ta komprende esei. Nos a komprende esei den gangnan ku nos tabata kana na Den Haag. Bo sa, e ta e ta asina ku e e doshé, espesialmente e kaso di Aruba ta hopi kompliká i na mas di un okashon Miami ku gobernantenan hulandes sintá dilanti nan i nan ta kere ku Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten ta mesun kos, siendo no ta. Nos tin hopi similaridatnan, mi ta stima e pueblo di Kòrsou, stima e pueblo di Sint Maarten, pero tin diferensianan importante konstitushonalmente pa tene kuenta kuné tambe. I ora ku gobernantenan hulandes no ta tuma tempu pa lesa, pa studia, pa ta na altura i ta disidí riba dje di bai duna ekspreshonnan di e manera ei, Anterior e ta nan responsabilidat pa korigí. E no ta un kos ku ami mester bai tene kuenta kuné. Si ami no a logra studia un doshé, mi no ta papia riba dje. Mi no ta duna mi komentario riba dje. Un gobernante hulandes, nan ta hendenan hopi responsabel, nan tin un tim enormemente grandi di hende rònt di nan ku ta informá nan. E por ta falta di konosementu, pero e ta algu ku ta konta pa su kuenta. Nan no a rektifiká, nan no a aklariá di nan parti. Esaki ta nos siguiente paso e ora pa tuma. I mi ta apresiá enormemente e sosten di Copal. Copal a indiká kaba i e partidonan ku a partisipá, e paisnan ku a partisipá, ku nan lo sostené nos den esaki. I e siman aki nos promé nota ta bayendo pa kuminsá kana e kaminda internashonal pasobra ku nos ta kere ku nos gobièrnu, espesialmente señor Mike Eman, mi ta konvensí, pasobra mi ta di un debate kuné aki den nan dos siman pasá, mi ta konvensí ku señor Mike Eman no kier e lei di Reino. Señor Mike Eman no kier hòfa. I mi a bis'el, Bo no por traishoná e lucha di bo ruman Henny Eman den felis memoria. Bo no por traishoná e lucha di mi famia di Betico Cruz den felis memoria. Ni e por hasi esei, ni ami por hasi esei. P'esei ta hopi importante pa nos yuda e gobernantenan ku no kier e lei di Reino hòfa i esaki ta nos manera pa hasié. Ohalá ku e sosten internashonal por yuda gobièrnu di Aruba, den e kaso aki mi ta pone manera ku kosta, yuda avp no laga futuro keda pone preshon riba dje pa imponé un lei di Reino ku no ta bon pa Aruba. Señor Evelyn Wever Croes keda lider di partido mep y nos lo sigui monitor esaki hopi dje cerca ta trata algo di Reino y Reino ta regarda Aruba tambe y esaki ta pa prome bia cu nos ta tende algo asina aki y ta experiencia algo asina aki cual ta un cos manera nos a bisa ayera nochi laat for di Hulanda nos a bisa informacion aki for di sala di Parlamento ami ta Godfried Adam acompaña pa mi camarografo Benny Lee. Bek pa studio. Danki Godfried Adam for di Parlamento di Aruba. Nos a mira Minister Dowers ainda ta den su disertacion den di dos tanda di reunion aki. E reunion cuminsa ta bay un rato asina kinan. Obviamente ta bay bira basta largo e ta bira un debate politico y a mester papia riba kia, riba scanner. Mi ta sigur awor kinan ta papiando riba Tur otro kos menos e scanner. Ya bo sa, y e ta manera un keeper wantando tur e balanan y contestando tur hende manera mester ta. E ta man, e ta manera Rome. E ta manera Rome di Tur e Kòrsou. fusilnan. Awor ki si Gion den ta den parlamento si kabó minister Dowers e lo bisa bo tiro riba gol! Gol! Tuma sla! Asina mes. Pero laga nos bay continua pasobra Wendy's kier acorda bo cu ademas di un bon desayuno mainta trempan. Cu huevo di bera. Huevo di berdad, cu huevo di galiña. Ah? Cu abo Huevo no sa ki dolor fresco. e galiña ta pasa pa pone huevo, pero den pan di Wendy's e ta baha abou si. E ta baha abou. Pero mientras tanto, Elizabeth Guanipa ta saca nos, e ta e cara bonita di Wendy's. Cu awe lo t'ey pa combersa un rato, e ta pura paso e tin cu bay wak futbol aki rato tambe. Colombia Stoma yen ta. cu un bon cos nobo cu Wendy's a lansa riba mercado. Adelante. Bon tardi. Feliz atardi na bosonan y na tur e siguidornan di Enfoke 24 Ora. Sumamente contento di ta di bishita ki bandanan pa asina nos comparti cu bosonan tur tur e promocionnan tremendo y delicioso cu Wendy's tin. Y no solamente ta bay ta na e ocasion aki pa luna di juli, pero nan ta bay bira e Summer Specials. Esey ke men cu e ta conta pa juli y tambe pa augustus y pone hopi bon atencion na e locual ta e prijs y e promocionnan cu nos ta bay trece dilanti awor aki. Nos ta cuminsa manera cu Spi ta bisa cu e desayuno, paso desayuno ta obtenibel shete dia pa siman, for di shete or di mainta te cu djesunor, y mi ta recomenda bo e ora busca bo summer special cu ta e sausage or bacon burrito. Esaki ta un dushi opcion pa bo Kuminsá e dia kuné un burrito trahá ku e tin e galiña, e tin e batatanan, e breakfast potatoes den dje, e tin e webo di bèrdat, e webo fresco, e webo di Wendy's i tambe ta bin ku su bebida pa solamente djes tres a 75. Bo ke men ku e tin galiña den dje tambe? E tin galiña den I bo dje. ta hia komo breakfast? Pa como breakfast. Dus, sa, di, correccion, e tin e huevo, e tin e breakfast potatoes y e tin um, tambe keshi, dus no galiña. Ah, no galiña. Ok, sí, sí, ok. sí, Ah, danki. spantado, sí, Botei, botei! Lo bai peti biaha, mi ta, mi ta pone atencion den klas, no? E juffrouw proba mi un koki un 6.9 aki. Normal sempre bo ta sinta laatste bank, pasobra bo ta malo mucho, pero bo ta pone atencion si. E fre, e frère no ta sa. No, asina mes. Esei Ok, ta, Elizabeth. pero locual si bo por scoge, spita entre e sausage of e bacon. Esei ta e proteina ku ta bin den dje, ademas di e webo tambe, i manera mi a bisa djes tres florin ku 75 sèn. E wrap ta bon, e wrap ta bon, pasobra pasa dan un wrap di galiña anteayer i e baha bon. Awo, despues di djesunor nos ta kuminsá ku nos menú regular, anto pa luna di yüli i ougùstùs e ora ta bira e Dave's Single Combo, e ta bin ku su batatanan, e ta bin ku su refresko pa solamente djesinku florin. E Dave's Single ta e hamburger original di Wendy's ku tur e ingredientenan fresko, dushi, di kalidat haltu ku bo ta kustumá kuné. Ke men pone bon atenshon paso durante luna di yüli i ougùstùs djesinku florin so pa e kombo aki. Djesinku eldo. Esaki ta un ganga. Anto tende, wanneer bo ta wak nan, bo ta wak e pickles, bo ta wak e siboyo, bo ta wak e tomati, bo ta wak e lechuga. I si bo bisa mañan bo no gusta pickles, bo ta bisa nan ora bo pidié na bentana ei, bisa nan sin pickles. Nan ta pone sin pickles pa bo tambe. Ta bo ta disidí kon bo ta trah'é aya na Wendy's. Pero ami ta konsehá bo dale manera ke ta. Asina ei, hape, mand'é abou. Asina mes, e ta wòrdu trahá na momento ku bo pidié i lihé i manera ku bo ta deseá. Tambe nos ta bai pasa e ora pa algo nobo ariba e menú di Wendy's. Esaki ta e Italian Chicken Sandwich ku ta algo ku simplemente bo tin ku purba pasobra e tin e dushi sabor italiano manera bos por mira ariba e imagen. E ta bin e awo si nos tin galiña, Speed. Esaki ta un chicken sandwich ku diferente smak italiano manera ta e mozzarella cheese, e keshi mozzarella, e tin na luga di e tomati ta geslice e ta bin korta chikito chikito ku seasoning italiano i tambe tin un lemon pepper mayo. Dus no ta un mayones kon ku ta, ta un mayones ku tin su dushi smak di lemon i pepper un tiki pika asina aki, no dimas. Anto e ta algo ku ta bai ta pa un tempo limitá ke men probechá buskele promé ke e sold out pa abo tambe por bisa ama dal e Italian chicken sandwich nobo di Wendy's. Tremendo. I esei bo ta yega den combo tambe manera bo ke. Asina mes. Tambe nos tin loke ta e Baba Yaga combo. Esaki ta e Ta aunke prom. bai. Keto bai sí, ta bai ta pa resto di aña Speed pasobra ku kada kompra di un Baba Yaga combo di Damian Pinas bo tin e opshon di ta un dje ganadornan pa un eksperiencia eksklusivo ku ta e Meet and Greet MMA Session huntu ku e luchador aki Arubiano Damian Pinas. E mes a hinka e combo aki den otro, el a skohe tur e ingredientenan, Esei e pa dal. saus. E ta bon. E ta tremendo. Tremendo. Si, sigur ku si. E ta bin ku su batata, e ta bin ku su refresco, Coca-Cola. I ku kada kompra e ora di bo babayaga kombo pa solamente binti florin, bo ta kohe bo resibo, pone bo datonan riba dje, deposit'é den e busonnan ku tin den kada un di e restaurantnan di Wendy's rònt di Aruba. I dia djesinko di desèmber, abo tin oportunidat di ta un di e sinko ganadornan di e kampaña aki kaminda bo por bai Experiencia locual ta un MMA session, un entrenamento, bo por saca potret cu Damian Pinas, bo por haci e pregunta. En todo caso un experiencia sumamente great pa recorda y cora cu ta cinco ganador tin mas combo, Baba Yaga combo bo cumpra, mas oportunidad bo tin di gana. Hopi bon. Esei ta pues informashon importante ku Wendy sin pa bo awe ku Elizabeth Guanipa ku a bin awe man bashí anunsiá un kantidat di kos nobo pero sin nada den su man pa I mi nos tin mas. I mi tin mas. Fa esaki ta djes heldu? Aha, asina mes. Un kombo pa dies florin. Hopi tempo sin wak esei, of no? Hopi tempo. Claro, e Junior Cheeseburger ku su batata i su refresco ta nos Brighter Meal. E Brighter Meal Ta e manera con Wendy's a traves di e programa di Wendy's Care ta duna un sosten na Brighter Future Academy Foundation. Kement cu cada compra di un Brighter Meal pa dies florin so, un florin ta bay directamente na e fundacion aki. Kement yuda nos yuda e muchanan cu tin mester di un asistencia especial y personalisa pa nan tambe por tin un futuro briyante mañan. Hopi bon. Tin algo mas ku awe nos por anunsiá di parti bosnan? Pasobra mi ta mira aki nan tambe bo ta bosnan un stack up on snacks. Asina mes, mi ker a laga e mihó pa último pasobra un djis, nos tin wega andando awor aki, pero un djiskí nos tin un otro wega, anto mi sa ku hopi hende por ta ta saliendo for di trabou nèt ku e tempo kontá, anto nan ta risibiendo por ta un grupo pa bai wak E wega aki huntu, pero bo tin ku pensa, mi tin ku prepará koi bebe, koi kome. No, djis pasa na e Wendy's mas serka di bo ku ora ku nos ta na Curacabai, Tanki Leenders, Santa Cruz. Boulevard y tambe na Palm Beach. Busca bo Stack Up on Snacks di Wendy's. Aki ta 40 chicken nuggets pa solamente 25 florin. Lubida di bay kenta aseta, lubida di keda hole na as. No, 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 nos no tin esei. Awe kinan nos ta bay disfruta di wega y come dushi hunto cu Wendy's. Kemen esei ta e Stack Up on Snacks combo cu ta bin cu cuatro diferente saus, 40 nuggets, cla bo ta pa bay mira e partido. Hopi bon. Elizabeth hopi danki pa tei hunto cu nos awe y next time no bin man bashi por favor paso Patrick ta rabia. Semper tin un. Sí. No, pero mi ta bin man bashi pa despues hunto nos bai Wendy's. Eh, Ah. Esei nos a scuché 10 biaha caba. Ay, bo ta politico? Pero no, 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 bo ta sí. Riba cual lista bo ta Bo ta cana pisando? mucho cerca dje politico na mi ta kere. Primintí, primintí, primintí. Bo ta No se keda warda e tri di Nos Wendy's. speransa ta grandi, nos lo keda warda. Doble R siña nos un cantica cu yama Señor Speransa. Danki, Danki, Elizabeth Elizabeth. Wanipa Bai pa poco e poco. informacion di Wendy's awe. Mi tin bon noticia pa bo ruman. Bon y malo. Bon noticia yega, Minister Geoffrey Wever a caba di anuncia un rato pasa cu prijsnan nobo di benta di combustible entrante mañan ocho di juli di aña binti binti seis. Tene cuenta cu gasolin diesel, gasolin diesel, di entrante mañan ta baha cu 10.7 cent, e ta bira 265.8 cent pa liter. Diesel ta baha cu 0.4 cent, Casi nada. 0.4 cent, e ta bira 256.6 cent pa liter. Esun cu ta baha mas ta kerosin, pa segun mi hopi hende usa kerosin ma kerosin ta baha cu 34.8 cent pa liter y ta bira 237.2 cent pa liter. Prijsnan ta inclui BBO, BAZV y BAVP. Ke men ta ripiti, gasolin ta baha entrante mañan 10.7 cent, diesel ta baha ku 0.4 cent, kerosin ta baha ku 34.8 cent pa liter. Esei ta bai hasi bon, mi ta mira ku mundialmente prijsnan di kombustibel tambe ta bahando y ta sigui baha despues ku e presidente Trump a medio yega na un akuerdo pues ku Iran. Y den e caso aki e e ta mustrando cu e wara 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 no marea no mara nos please awor riba mara mi caba y e e ta yega na un acuerdo cu e Strait of Hormuz y esey ta pone cu nan ta yega na un cera bo mic e nan ta yega na algo y e ora nan por baha e prijs tanten cu e pasada ei tabata será, e el a pone ku un un preshon enorme i a pone ku preisnan di kombustibel a oumentá drástikamente rònt mundu, na Merka, na Hulanda, tur kaminda. Ta bon pa tene kuenta ku Hulanda ta un di e paisnan ku e kombustibel di mas karo na mundu. E aksensia nan ta sky high, akinan tambe ta haltu, gobièrnu a mitig'é ora ku bèrdat el a bai basta fe man, pero e ta keda un un componente di di gastonan personal, pero specialmente di negoshi. Imagina bo tin un negoshi ku ta haci delivery, of bo tin un negoshi di transporte, di turismo, taxi, tour operator, gasolin of combustibel ta un parti esencial. Ora ke subi, bo ta ña bo ta subié y hopi bia bo no ta yega na den un luna aumenta bo servicio y hik'e den bo prijs na modo di bisa pasobra bo ta perde cliente tambe ke men e ta bira un cost of doing business pero ku ta harm bo. Ora e baha claro e ta un un bentaha pa pa comercio y pa publico paso kon ku bai bin un dies cent cuanto ta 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 cincuenta liter ta bai den auto e ta Sesenta liter nei. Ta seis euro bo ta scapa ke men riba un full tank ke men awor si mi tin un noticia pa bo ruman fluit ruman. Atencion! Despues cu Messi, e dios di Alá, e dios di hopi, a tira un pinalti afo, Egipto ta hinca wega, uno sero! Uno sero! Y un rato pasa, nan a hinca di dos gol, nan a anul'é! Nan anul'é. Y despues a bin un mas, esaki si a conta. Dos sero pa Egipto, ruman! Dos sero pa Egipto! Argentina ta un pia den, un pia afó, pero mas tante pia ta afó, alá! Y ta e momento! Pa bo buska, si bo ta sinta unda ku ta, saka bo karchi hel pa bo boka di chel i saka bo karchi kòrá pa bo boka di tapa kòrá. Pasobra bo ta bai n'e carry out, bai n'e carry out di Tropical bai buska bo dos kaha di chel pa bo haya bo karchi hel. Esei ta nifiká sinta den anytime, mangel haltu, yen yen. Les Shell Café, Bushiri Karting, Urataka, Casibari, Rutsen, Arenas, no ta problema pasobra einan bo ta saka bo karchi kòrá, bo ta haya bo bucket di Tapa kòrá i bo ta saka bo karchi hel, bo ta haya bo bòke di chel. Kamen tur esei ta kompleto den e mundial aki. I Egipto, dos sero ganando Argentina. Den Ke di pasó dos tempo. papasito? Ke pasó papasito? Papaito no? Eme papaito? I papaito no hay Papaito. nada, asina ta ta bisa. Laga mi wak un rato kuantu minuut e wega ta. 70 minuut, ke men Alá, bo tin 20 minuut mas pa haci un milager. Si no, pasa aki banda, laga e placa mesora! Y Pascal ta ranca sali bay caminda cu el a bek riba e machine den casina y pa nan dun'é su cen bon será. Di Pasobra e bia. di comi cu awe si e ta tribi un orenchi. Orenchi corá sigur no. Si Egipto gana, Piet ta bebe orenchi corá awe te yena su barica yen stoma, su stoma yen fruminga. Pasobra no tin otro forma. I si tin hamber bo tin ruman, nos tin busca cabrito, pasobra e Señor di cabrito ta hunto cu nos den studio. El a siña nos un cos, no dje awor, 30 aña pasa. Ora nos a cuminsa den media, 35 aña pasa, nos a cuminsa entrevist'é. Manda Chave nos conoce. Nos conoce Chave. Ta, fe tempo que el a para riba mesa di casino. Para riba mesa, haci un mensahe na e doño casino, e doño casino regla Spanta. come su ora. A de tempo, ma bis, el a invita nos bai su casa, nos a bai come cabrito. M'a bis'é, Amo ta, unda bo ta haña kabrito pa kumpra? E di, Hermano, e kabrito ku pasa den mi kurá ta dimi ta. Ta dimi, dimi, dimi. Ke men, I anos a kome na su kas kabrito. Ke men, eigenlijk ainda por sera nos pa heiling. Ke men, ami, abo i Tom Peters tambe. Ta bai sera ainda. Tom Peters tambe ta huntu ku nos na mesa. Nos ta kome kabrito hòrtá, Tom. No, esei tabata e te hòmber ku ta prepará kabrito huntu ku señora masha masha dushi mes. Nos invit'é awe, e ta penshoná awo ofisialmente, ruman. Ai, Aileen ta na kas, bo mes sa, ta skucha Bo nos. kier a bai shen bia, nan laga bo bai. Bia ki si bo bai. Ku vakansia. Ainda bo ta No, eigen. no, no, ku penshun. Dus, pero ainda bo ta ku vakansia ofisialmente. Bo penshun no a gat in ainda. Sí, sí, no. Mi ta, desde december mi no traha mas ku medidor. Pero ainda bo ta, bo ta ku penshun, ku vakansia No, ainda? no, no. Mi ta vakansia ku mi mes ta traha. Bo, nan ta molostiá bo ainda si? Sí, esei bo ta. Normal. Bo ta, e ta inevitabel. I no tin un mediador di gobierno ainda. Sí, bon, mi ta kere e kolega de kas ki mi rei ku ta e sekretario ta esun enkargá te ora ku nan kaba ku e proseso formalisá. A komprendé ku no tin muchu interes ei. No, bon, mi ta kere ku loke nos a proponé entre otro ta pa e kombiná e posishon ei ku otro tareanan, entre otro formashon pa dunadornan di trabou i tambe dirigentenan sindikal huntu ku universidat pasobra e trabou di mediador no ta un trabou di ocho ora pa dia. Ora bo mester dje, bo mester dje, pero tur dia e no ta ku. Anselmo, nos invitá bo pa kombersá algun asuntu ku bo i tin e tin di aber ku bo kabei shinishi, bo eksperiencia. E kon nos ta bai hasi, Anselmo? Tin un situashon laboral fastioso, hopi keho, e trahadó e e empleadornan yama nan dunador di trabou tin hopi difikultat pa haña trahadó. Mi ta sinti ku e generashon nobo, yam'é e hóbennan, e no tin e interes den horeca manera por ta abo ta tin 40, 50 aña pasá ora bo a kuminsá na Aruba Caribbean Hotel, Sheraton. Sheraton Hotel komo waiter. Komo boss boy. Boss boy. Anto, 1972. 1972. Ta pone mi kòrda mi omo Eddie Pourier na Aruba Sigur, Caribbean sigur, Hotel, sigur. bel Un mensje pilar, aña. un pilar. Ta hende nan ku a kere hopi den turismo, pero e generashon nobo ta bisa bo ocho or pa sinku or, djanobo djabièrnè i please weekend no. Dia liber nos ta traha i no ta komprende ku turismo ta drei bintikuater ora pa dia. E tambe tin un faktor, Anselmo, ku ora bin hotelnan nobo, por lo menos un di nan, a kohe e salario manda nan sky high i esei a pa bon pa e trahadó, a bira un reto pa e otro negoshonan. Magina bo ku si bo ta traha den un restaurant den un hotel renombrá, abo traha pa un restaurant krioyo, obviamente nan ta paga hopi mas, but tuena bai laga e krioyonan. Kiko ta bo opinion? Kon nos por bai regulá e asunto laboral kinan? Paso e ta sinti gobierno tin un aña sinta un aña plus i mi no a mira kambio. Bon, mi ta kere na prome lugar bon dia, bon dia tambe na tur esnan ku ta sigui bosnan ariba e diferente plataformanan. E ta evidente ku ta un situashon ku a bai ta oumentando. Si bo kòrda na 89 kaba ora nos a bai ta habri un kantidat di kamber di hotel nos haya nos ku e situashon aki tambe. Solamente ku no ta e ta diferente awor ku si bo bisa ku e generashon mas yòn no ta dispuesto pa ta envolví. Mi ta kere nos tin kuminsá hopi mas tempran e ora pa tòg konvensé e hóbennan ku tin bo tin bon posibilidat den industria di turismo. Awor pon di tempu di bo tempu abo kuminsá ku turismo pero e tempu ei Eigenlijk turismo no tabata hot. No. Tabata refineria. Correcto. Anto door cu nos tin refineria, nos a habi John F. Kennedy School pa nos por educa hobennan pa un trabou den refineria. Kico a pasa despues den añanan nobenta ora cu refineria definitivamente stop y nos a scoge pa bay den mundo di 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 turismo y pa un of otro motibo nos nos a dicidi ora di cera Bushiri Hotel Vakschool. En bes ku nos mester a sera, na modo di bisa, sera John F. i bai den direkshon di turismo, nos a keda ku John F. i sera Bushiri Hotel Vakschool. Konsekuentemente, nos no a sigui produsí hendenan den hotel. Òf eduká e mucha for eerste klas ku en bes di bira piloot, mihó bo bira algu den turismo na Aruba. Sí, i awor aki nan no ta lat, mi ta kere ku e tantu AHATA i e sindikatonan i gobièrnu lo tin ku traha den e próksimo lunan urgente e plan komo ta atendé kuné. Tene kuenta ku e análisis ta ku no ta solamente awor aki, den e próksimo dies aña nos tin un grupo grandi di trahadó ku ta riba 65 aña den hotèlnan ku ya no lo no sigui traha. Por eso ta un grupo basta Dies grandi. aña. Den e próksimo dies aña bo tin un grupo grandi ku lo sali bai. Pues a no ser ku bo ke tene nan te na 70 aña di edat. Mi no ta kere ku esei lo ta e kaso, pero echo ta ku un grupo grandi di hende ta kla pa sali den sektor hotel entre 65 70 aña di edat pa bai. Pero pa nos bin bèk na e hóbennan ta nifiká ku ta un aserkamentu total bo mester, un aserkamentu total pa bo bisa kon bo ta konvensé e hóbennan pa drenta e merkado laboral. Di otro banda, loke bo a señalá ta ku Bo ta purba tòg di hasié atraktivo den sentido no solamente e pago direkto, pero tambe kiko ta e otro kondishonnan adishonal. Pues e trahador ku drenta den sektor horeca keda brind'é oportunidat ke ke por sigui krese den edukashon. Si el a drenta komo waiter, bartender, kiko ta e otro posibilidatnan ke ta haya pa sigui krese den su bida diario, den edukashon i ku e ta sinti el e tambe konvensí ku e sektor ta bal a pena pa sigui traha den dje. Si nos no atendé formalmente, asta e kantidat di trahadornan ku nos a kabi dokumentá awor akinan ku ta traha indokumentá, no a yena e kantidat di kuponan ku tin o lo ta bai tin. Tene kuenta ku nos tin por lo ménos dos hotèl i sin papia mes di otro kondominio i otro Negoshinan ku lo habri ku mester trahadornan den e próksimo añanan. Pues e ta un reto serio, e ta un reto den kual no por skondele i bo tin ku mira kon bo ta resolvé mesora. Kon abo lo hasié, Anselmo? Òf kon, kiko kiko nos por, unda bo ta bai hunga un ròl awor? Pasobra bo ta penshonado, bo no tin nada di hasi, modo di bisa. No, mi ta kere un. Aileen ta zòrg pa e nietonan kaba. Dus kiko abo por sirbi e komunidat aki kuné? Loke uno ta ta e e grupo grandi ku di e personanan ku tin edat, laga bisa 60 a bai ariba, kon bo ta, ki oferta bo ta duna e dunadó di trabou pa tene nan tòg un parti, si ta kuater o sinku ora pa dia. No ta konosí na e momento aki fásil ku bo haya un trabou den un hotel pa kuater o sinku ora pa dia. I bo mester por tin un akuerdo ku e e lei ariba entre otro kiko ta e kondishonnan si mi traha kuater sinku ora pa dia, kon esaki ta reglá na SVB. E dunador di trabou lo paga ménos prima si e ta un trahadó di kuater sinku ora, esei ta e parti temporal ku lo bo haya. E otro ta e hóben studiante ku ta na universidat, e hóben studiante na skol, bo por kombiná pa bo haya un par di ora di djele Trai merdia en bes ke ta bai kas solamente awor ki nan mayoria di hobennan ta sali un or dos or for di trabou for di skol perdon ke men lo bo ta bo por kombina sin ke ta esei ta hopi peligroso bo no ke afekta nan bo no ke kita nan for di skol una bes ke trahador e hoben ei sinti e E deseo di tin plaka den su sako probablemente e ta kita su atenshon pa bai skol. E kombinashon aki, e kombinashon di haya studiantenan di otro region bin traha temporalmente saka nos ta posibel, e ta un problema, sigur sigur. Señor Pontilius, e ora ku Iberostar a habri, el a promove ku nan si ta tuma 60 plussers. El a resulta? Bon, mi no tin sifra, mi nos no tin informashon, pero mi ta kere ku e te kaminda pa bai. E atrobe e tema aki boso a trat'é mas ku un biaha kaba, ta e tema di ku si bo haya entrada miéntras bo tin un òf mas penshun, por ehèmpel, kon leu e tin efekto di belasting ariba bo entrada anual. I ariba nan mester un akuerdo nashonal pasobra bo tin, por ehèmpel, si bo papia ku Ivo e tin un Ivo tin den opa por ta mil, 1200 miembro. Tin un kantidat di nan hendenan ku lo kier traha ainda algun ora pa bo, pa dia o pa siman. pero nan ta kore limpi bai pa motibu di e asuntu di e impakto di belasting. Ku e kambio un poko ku nos a mira na un di yanüari binti 25, eventualmente bo por mehor'é i hasi atraktivo e ora ei ku esei no ke men ku bo ta bai keda sin paga nada, pero e suma bo ta kobra banda di bo penshun bo ta paga por ta un suma simbóliko. Finalmente e plaka di bo ta keda den nos komunidat. Ya. E, señor Pontiles, pero Ultimamente, i por tanto esei nos ke puntra bo hoki ku bo no tin un funshon ofisial mas, nos a sinti ku tin un diskushon riba turismo. Abo ta un hòmber ku a krese den turismo, ripará ku e yunan tambe a sigui den meun direkshon. Turismo ta bon. Si bo puntra ami, mi ta bisa bo mi opinion. Mi ta sinti ku turismo ta bon, e ta el a hasi Aruba hopi bon, pero ultimo aña tin un wildgroei, un kresementu desproporshonal sin kontrol. Desproporcional no ta un palabra korekto pasobra por ta e kresementu ta bon, pero nos no tin regulashon, nos no tin kontrol. Bo ta kere ku si nos bin ku mas regulashon i kontrol nos por stabilisá e situashon i mengua awoki hopi krítika den komunidat riba nos no ke mas turismo, nos ke pa nan stòp e krusero, nos ke sera hòtèl, nos no ke mas hòtèl, pero stilstaan is achteruitgaan. Pero mi ta komprondé si ku nos mester tin un turismo Ronella Cruz tin mi regenerativo, kaminda ku bo tin naturalesa, medio ambiente i turismo i esun ta balansá e otro. Sí, nos mester tene kuidou na e momento akinan pa nos no hasi mal propaganda ku por bai kontra nos mes i bo por haya bo ku turistanan no ta bin. Tur e konsekuensianan ta grave. Pues esei nos tin ku tene kuenta kuné. Tene bo nòmber hopi haltu, e trahador, e trahador i su famia, pues e trahador ei no solamente den hotel pero rond di Aruba ku e ta keda e trahador amable ku ta duna bon servisio, seguridat hopi importante, nos ta un di e islan hopi sigur den den Caribe. Awor si bo ta bai kontrol'é, mi ta kòrda Eduardo de Veer den su kalidat di presidente di AHATA den un konferensia na Concord Hotel kaba mi ta kere den añanan ochenta a señalá kaba e tempu e kaba ku lo peor ta ku bo ta bai pa masa. I nos a yega akinan kaba ora aki. Nos ta akinan ta kon konhuntamente na un solo mesa bo ta bisa bo no por tuma desishonnan radikal ku tin konsekuensianan korto o medio largo plaso. Bo mester por tin desishonnan hopi bon planifiká pa bisa te aki mi a yega bèrdat. E asuntu di kandidat di kambernan ta un Airbnb a bin aserka, ta realidatnan ku nos no por kambia, pero ta realidatnan ku nos tin ku strukturá nan bon si. Anto mihó nos mester por hasi nan. Esei kier men ku tur partido na mesa awor ke tin ku kabi disidí ku den e próksimo dies pa 25 aña turismo ta keda un fuente di entrada prinsipal di nos pais, banda ku nos lo ta buskando otro alternativanan. Ku no ta fásil, pero no imposibel ku Latinoamerika dilanti nos ku otro opshon. E realidat ta ku si nos no tene kuidou pa loke nos tin komo turista, nos por haña nos ku un boomerang. Den sentido ku nos mes ta hasi mal propaganda pa nos mes i ora e turista ku sinti el hopi hinká den skina pasobra ta hopi hopi druk, tambe lo por hasi mal propaganda, p'e rason ei bo mester tin e kampaña konstante pa komunidat komprondé ku di kada florin ku ta drenta di nan salario, mas ku 80% ta di turismo. Nos entradanan ku nos mira ku Banko Sentral a kabi publiká, entradanan ta mas ku 80% ta di turismo. Sin entrada ei nos tin problema i nos a mira den pandemia hopi serio. Mi ta tei den e trabou komo mediador i ta ta un un dramátiko situashon dramátiko den kual míles di hende sin entrada mesora pa motibu ku turismo a kolapsá. Awor kiko nos tin hasi? Pasobra e e hopi diskushon, hopi pleitamentu, ta sinti generashon nobo ta mas pa naturalesa. Nos ta papia hopi di turismo di kalidat en bes di kantidat. Pero mi ta kòrda ora ku a forma gobièrnu, señora Ronella Cruz di ata a bisa e formador ku su deseo ta pa turismo bira interministerial. Ke men e bira landelijk, no un solo minister, pero pa tur hende atendé, pasobra e reto den turismo ta toka tur ministerio. Sigur ku si. No a logra y bo ta sinti cu awe nos ta pagando e consecuencia bo wak un wildgroei cu e-steps cu cu tanto ATV ta core lanta stof tur caminda pasobra no tin control. No tin no solamente esey. Laga nos ta cla Patrick, nos pais a paga un cantidad di raportnan cu ta recomenda cu a recomenda nos por ehempel no. No traha dimas kamber i tur otronan i ta mesun pa e mesun señal ku bo a señalá pa e-steps loke sea. Tur pais ku laga kontrol nan ta yama e handhaving bai for i man ta un problema. I esei ta konta pa e aspekto di seguridat tambe. Ke men nos por mira den hopi isla den Karibe por ehèmpel hòrtamento E turista ta sintié insigur. Esei no ta e kaso ainda, danki Dios akinan, pero bo tin ku tene kuenta kuné hopi lié. Ku turismo mester ta interministerial ta inevitable. Pues e ta un urgensia pa e gabinete aktual revisá esaki hopi di serka, hopi di serka. Parlamento tin ku lanta riba bisa, oke, ainda esnan ku tin ku bai konstruí, nos ta konvensí nan Pa nos sigui construi dos 3000 kamer mas ku tin pa wòrdu construi? Kiko e prijs nos lo paga p'e? Nos tin fondo pa paga un òf otro kompania ku nos a duna nan permiso sinku o seis, shete, ocho aña pasá pa construi e 2000 kamernan aki kaba? Ta preguntanan ku lo bo ke tin ke pone riba mesa. I si nan bin, e lo bira un problema hopi grandi? Bon, e problema t'ei kaba ora aki. E t'ei kaba. E pregunta e ora ei ta na mesa kabes friu bo ta bisa no, mi por karga tòg e 2000 kamernan aki ku loke mi tin sin ku mi ta sigui afektá naturalesa, sin ku mi tin ku trese kuatro, 5000 trahadó mas, sin ku nos tin vivienda pa nan. Ta un tema serio, vivienda. Por ehèmpel, bo no por trese hende pa biba sin ku e lugar pa biba t'ei. Mi ta skuchando bon notisia ku, por ehèmpel, Secrets i Iberostar sigur, ku mi a papia ku nan, nan tin plannan grandi i basta avansá pa traha kas pa nan trahadornan. Esei nos no, nos no a tene ku ei pa sinkuenta aña. Klaro. I mi ta sinti mas negoshi tambe ta kuminsá bai den direkshon ke men tin desaroyonan positivo tambe den tur e dòst. Nos lo mester por kombiná esei pasobra bo no por na 89 kaba ora e partidonan bai mesa, gobièrnu i tur gremio bai mesa, ta juist pa e motibu nan a bai mesa i tin un kantidat di rekomendashonnan ku a wòrdu poni riba mesa no a kontinuá ku nan. Pues awor aki e e sinku pasá i diesdos ta ei kaba. Ke men tin ku lanta riba gobièrnu ta na mesa ku e gremionan no por keda konsentrá solamente riba, klaro tin e problemanan sosial ku mester atenshon urgente, Pero e crecemento aki, pues e palabracion cu tur hende hunto na mesa ta un necesidad urgente. Djaki pa december bo mester tin decisionnan concreto cu tur gremio ariba si berdaderamente bo ta bay crece na cantidad of na calidad. Aruba ta keda den demanda. Nos tin un API, haciendo un tremendo trabou pa produci e profesionalnan, hopi bia na nivel mas alto tambe den turismo. Pero tòg mi ta kere ku hende ta keda en falta di un un hotel vakschool ku un hotel kaminda bo ta bo ta studia i traha i kohe i gana eksperensia mesora. Bo tin opinion ei òf ki bo ta pensa? No, mi ta kere awor aki ta un bon momento ku bo ta bisa tur e hotelnan bin huntu, anto e hotelnan mes no warda riba gobièrnu. Edificio nos tin la cantidad, e hotelnan bin hunto y tuma tur loke nos ta ta tin y ponele bao di un solo dak. Por si ora bo tin e concentracion ey, eventualmente si tur e hotelnan bin hunto y crea e fondo ey, eventualmente gobierno lo por bisa ok mi ta duna bo un un ventaha den bo belasting ku bo ta paga, bo winstbelasting, pero magina bo si tur hotel for di Talk of the Town of for di Secrets te na Westpunt bin huntu i disidí nan pone forsa huntu, nos ta krea e mesun tipo di hotel vakschool ku nos ta tin. Pues lo no ta imposibel, uno ta hasiendo uso di nos mesun profeshonalnan den hotelnan, pues nan ta e dosentenan tambe un kombinashon asina, i no bai traha e wiel di nobo. Pues e modelo nos ta tin kaba, nos ta tin e hotel vakschool kual e traha e futuro trahadó ta ta Studiante trahi den, sirbi den, e turista ta ta drenta den, pues e kombinashon ei nos mester por awor aki. Si bo pone tur e hotelnan huntu awor aki na mesa, gobièrnu proponé nan bo tin un hotel vakschool manera Bushiri. Bo ta kere tin apetit? Si berdaderamente nos ta kere ku nos tin ku mantené e nivel di e trahador den servisio na tur nivel, pasobra tin keho ku servisio a bai atras. Den sentido aki, uno, komunikashon di e trahadó ku nos turistanan ta lagando hopi deseá, komunikashon den idioma. Pero tambe den e kalidat di servisio, no solamente den idioma, pero e turista ku yega ke hasi bo un pregunta bo ke splik'é kiko e isla tin. Dun'é hopi informashon, e turista ei ta sintié bon i e ta sinti ku e por bin bèk tambe pasobra e por komuniká ku bo debidamente. Vários reto e ori i kiko ti pasa ku Anselmo Pontili su bo? Bon, ora ki nos ta e ultimo lunanan mi a dediká tempu na mi mes pa loke ta salud i. E body e body ta oké? Sí, sí, ku men awor ki nan djaki di juli padilanti nos ta sigur nos a primintí Ivo ku opa ku nos por yuda. I unda ku por sigur tin tareanan ku nos por hasi ariba tempu liber komo soporte pa perkurá ku nos por mehorá loke ta organisashonnan etcetera. Anselmo, danki pa bo bishita awe. Tur kos bon. Sigur. Kumindá Eileen. Felis dia bosan. A bira un or mas 54 minuut, esei ta ora exacto duna pa fin e cortesia di Colombian Emeralds. Mi tin cu informa bo cu entre tanto cu nos a conversa cu nos amigo Ponti, e Argentina hinca un gol, el a bira dos uno, y na 83 minuut Messi a hinca un di dos gol y asina empata e wega dos dos entre Egipto y Argentina. Unda e celebracion aki ta? Esaki se comete na Mumba, ¿verdad? Na, na Mumba me quiere. Mumba ta? Ken lo Sí, mandó? se comete na Mumba ta. Sí, se comete na Mumba. Esaki ta e fanatico argentino na Mumba celebrando un di e dos golnan cu a anota den e wega. Egipto ta dilanti 2-0 y na um, 83 minuut un gol y segun mi na mi bisa exactamente. No, no, prome cu 83 minuut e gol a cay. 79 minuut un gol y na 83 minuut 4 minuut Pero- despues Messi a di dos gol. Colega nan ta bisa nos cu despues di hydration break nan Argentina sali de remate, de remate poniendo presion y Egipto a hinca su mes den defensa y nan, pero asina mes e gol a cay. E gol a cay y awoki nan ta den un situacion di empate. Mientras tanto tin 90 minuut di wega plus dos minuut ta bayendo den e di dos mitad. Ke men ban wak den ki direccion esaki ta bay si e gol. Pa ken gol ta cay? Pa ken e gol ta cay y con e wega lo caba. E lo caba na 90 minuut como empata of un di nan ta hinga un gol ainda. Mi no sa cuanto, bo sa cuanto minuut nan a duna di extra? Shete, ke men tin dos minuut a bai, tin sinku minuut mas pa nan por, nan ta bisa drecha. Abri? Es, Argentina hinga di tres gol. Argentina. Ban wak, nan tin Argentina ka bin hinga di tres gol, nan no sa si nan ta anulea of no. Awendia, ora e gol, ora e gol kai, bo no por grita gol mes. Ate, no, na tu me. Na tu me, tres dos pa Argentina. Dus Argentina ta sali, nan ta bisa djatras bin gana e wega di Egipto. Ba pero Roman bo tin debi. Ya, mi tin ku paga no. Bo tin paga, bo tin un debi sin sheli. Awor mi tin un problema, pasobra mi a bisa Mili ku Ba traha, ba traha, ba traha, ba traha biahe ariba e plaka. Egipto gana dos sero, mi ta kere kumsa gasta e plaka. En todo caso, na e momento. Alá ta contento. Na e momento aki, na 90 minuut i 3 minuut, faltando 2 minuut mas, E Argentina ta gana tres dos. El a caba hinca un gol un rato pasa atrobe. Pues e e situacion ta tres sero na di 90 minuut y 92 minuut, 90 minuut completo y dos minuut di tempo extra. Enzo Fernandez a hinca un di tres gol pa Argentina y asina e wega ta tres dos den di dos mitad Argentina contra Egipto. Laga nos ban mira kico ti pasa den e siguiente dos minuut di wega cu ta resta pa e wega aki por culmina. Mane bo sa awoki no tin cuenta di punto nada. Aki ta sudden death. Un pa tera, un pa lama. Ke men si esun cu perde motor ta start. Un rato pasa e motor di Argentina start pero mi ta kere by now e E Egypt Airlines a start su motor y Argentina a paga esun di dje. Ke men e esnan di Egipto tin ku prepara pa bai kas. Manera kos ta mustra n'e momentonan aki, faltando un of dos minuut mas di e wega. Y awe ta di kuator, Colombia tambe lo subi tereno. Kontra ken Colombia tin awe? Kontra Suiza, Switzerland. Kontra Suiza, ke men esei ta bai ta un bon wega. Colombia ta e favorito segun e Pronóstikonan? E pronóstikonan, e Colombia ta favorito pa gana. Ke men ban mira kiko ta pasa awe den e e wega aki, si Colombia ta gan'é òf Switzerland ta gan'é. E por bai tur banda, awoki atrobe tur ekipo ta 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 bon. Na kuminsamentu tur hende a bisa Argentina lo gana i eventualmente Argentina lo gana, pero manera bo ta ripará e no ta e no a gana fásil. Pasobra Egipto a konektá dos gol promé i te na final di e di dos tempu Argentina ta logra pone anota tres gol pa prome empata e wega y despues bay ariba cu un bentaha di un gol pa mustra bo cu bo no por papia mas di ekiponan slap of of kens of ekiponan cu tin nomber nan esaki men automaticamente nan ta gana. E ta un situacion caminda cu bo tin cu traha duro, si bo no traha duro y si bo no pusha e ekipo ey cu bo ta tuma como underdog ta anota gol. Y esey ta e peligro cu tur e e teamnan grandi ta coriendo n'e momentonan aki. Nos falta un minuut mas pa nos tin dos ora di merdia. Mientras tanto, Minister Arthur Dowers y tambe Comandante di Cuerpo di Bombero Jair Tromp ta a topa otro na un momento special caminda haci entrega di e certificado na di dos grupo di bombero cu a completa e e curso di ladderwagen cu exito. Laga nos scucha con e momento aki a bay. Sa, mainta nos no nos no kier a laga e dia pasa sin pone atencion na e bus nobo cu nos haya y pone den servicio awe. Ta un bus cu lo yuda nos sigur pa haci nos parti di operacionnan pa transporta nos coleganan. Y tambe nos ke duna pone atencion na e coleganan cu a sigui un curso pa siña opera e ladderwagen di nos cu ta un vehiculo hopi moderno y hopi sofistica. Anto nos kier a dispone atencion na esey. Contento cu minister ta ey tambe pa pone atencion na e coleganan y na e cuerpo. Esaki di dos biaha nos a haci cu grupo di cuatro pa cinco colega tur biaha. Ultimo ta ta un grupo cuatro grupo di cinco cu a sigui e training. Anto ta un training cu a cuminsa di djaluna te cu djasabra unda cu nan a caba cu un toets tambe pa demostra cu nan ta domina e lado bajo. Y nos ta hopi contento cu nos tin e coleganan aki nobo, e coleganan aki cu ta certifica awoki pa opera e lado bajo na manera bon y manera safe. Si, e ta yuda nos cu candelanan, incidente cu riba edificio halto, riba haltura, na altura na Modi Papia y sigur hotelnan pero tambe apartamentonan cu ta bay bayendo mas alto den aire. Mas piso, entonces esey ta esey ta yuda nos sigur pa duna nos nos servicio ta ainda mas mihó. Ta yuda yuda bo tambe ku kandelanan grandi, unda bo tin mihó bista for di halto i bo por zet in tambe nos ta bisa unda bo mester awa pa e awa por yega di un manera safe tambe. Awe nos ta kinan pa ricibi un auto di Toyota cu ta wordo poni na disposicion di brandweer pa asina ey sostene den e parti di opleiding. pa transporta e studiantenan pa diferente areanan ku nan mester ta ora di nan opleiding. I tambe nos ta kinabe meinta pasobra ku diferente persona a risibi nan sertifikado, òf alomenos mester risibi nan sertifikado pa a kaba ku e kursonan pa traha riba e ladrowagen. Ta asina ei ku manera bo por mira e ten hopi teknologia, hopi partinan mas sofistiká den e materialnan awendia, esei ta nifiká ku e trahadó mester ta sumamente bon prepará pa e por Operá e tipo di materialnan aki ta importante pasobra no solamente bo ta garantisá e parti di siguridat, e parti di efisiensia di e uso di e aparato, pero tambe bo ta garantisá ku e materialnan aki ta mas duradero. Pasobra si bo no sa kon pa atendé kuné, bo no ta logra di hasi bo trabou, bo kuminsá, i tampoko, i tambe bo por hasi daño na e aparato. Ke men nos ta sumamente kontento ku hendenan ta motivá pa hasi partisipá na e kursonan aki i ku kuarenta persona a logra di sertifiká nan mes pa esaki tambe. Mientras tanto, na Dòkter Horacio di Bera Hospital tabatin un momento hopi special. Dikon? Pasobra a papia aki di un kolega ku hopi amor pa tur pashènt. Un empleado ku a bira empleado di luna p'e luna di yüni. Nos tabata tei. Ami ta Teresa Sanchez y Hospital semper t'ey! Locual cu mi ta gusta di mi trabou ta won e relacion cu mi tin cu cada pashent y famia y cu mi por t'ey pa nan pa sinti nan laga nan sinti na cas. Dus nan cas kinan leu di nan mesun cas y pa asina ey dan tur dia nos duna de lo mehor cu ta posibel pa asina ey nan nan por recupera mas pronto pa asina ey nan nan bay seca familiaresnan. Nos ta un afdeling ku diferente spesialisasienan, ku riba nan ta spesialmente cardio, bo tin long i bo tin nefrologia i otro spesialidatnan. Lokual ku mi ta gusta ta ku bo ta siña tur dia algu nobo. Bo ta siña i asina inanan bo por amplia bo knowledge pa bo trata i yuda bo pashèntnan na e mihó manera. Nos ta traha aki riba nan ku un grupo di diferente enfermera, nos tin e parti di, dus nos tur ta forma un team, esta e parti di huishoudelijk, bai pa kushina, bai pa nos enfermeronan, e spesialistanan, e zaalartsnan. Tur kos pa e bienestar di e pashènt. Bo no ni verwacht, hè? No, pasobra mi a bisa mi no mester di dje, pasobra ku ami tin su kos di mi kurason pa mi pashèntnan, dus mi no I ta mester. p'esei mes nos a Pasobra no ku tur hende sa ku Kuantu aña bo ta traha ku? Dieseis. Dieseis. Ku tur hende sa ku bo ta full pa bo pashènt. Bo pashènt ta tur kos pa bo. Bo no ta solamente pa bo, pero e hep ambassadeur, bo ta kwaliteitsfunctionaris, ke men tur eseinan bo ta hasi erbij tambe. Anto mi ta sa esei. I p'esei bo koleganan a nominá bo. I nos komo Raad van Bestuur nos ta hopi orguyoso. Mi ta asept'el den nòmber di nos tim kompleto. Mi kier gradisí tur tur hende di kurason pa nominá mi komo empleado di luna di yüni. Teresa ta un persona hopi dediká, e ta un team player. Teresa ta forma parti di diferente komishon komo hep ambassadeur i kwaliteitsmedewerker di B-vier. Teresa ta toon empatia pa su pashènt i koleganan. Pabien Teresa, Teresa semper t'ei. Teresa semper t'ei! Nos semper t'ei. Resien na Aruba ta tin un santo sacrificio di misa. Esaki tabata dirigi ariba loke tabata ta e situacion di Venezuela. Na Aruba e celebracion di misa aki a tuma lugar y tabata tey tambe Prome Minister di Aruba. Binticuatro ora tambe tabata na e momento special aki. Awe nos a resa aki na Dakota, den misa di Dakota pa un corazon manso y humilde y mi ta kere cu e peticion aki ta un peticion husto pa e momento aki, pasobra den nos bida hopi ocupa, hopi bes cu hopi desafionan, retonan personal, hopi di nos den e mundo Moderno aki ta hopi okupá ku nan propio preokupashonnan, nan propio ambishonnan i tin biaha nos ta lubidá un poko ku lokual final ta konta ta e relashonnan humano. Ora ku tur kos moderno kai afó, ora ku tur skor material kai afó, lokual realmente ta konta ta e relashonnan humano. I awe ku nos ta biba e pèrdida grandi aki na Venezuela ta hopi bisto. Ku esaki ta e fundamentonan na kual nos tin ku tene na dje, esta kon nos por respondé ariba un nesesidat asina grandi di un pueblo den tanto dolor, ku tanto pèrdida, ta dor di buska den nos kurason e sintido manso ei, e sintido humilde ei, pa mira kon nos por haña e fundeshinan di konvivensia, di amor próhimo, pa nos por hasi un diferensia Pa e pueblo di Venezuela y pa tur e famianan cu a sufri perdida, otronan den inquietud cu posiblemente ainda nan por haya un ser keri. P'esey awe aki nan mi ta kere Aruba bin hunto un biaha mas, hunto cu e comunidad venezolano na Aruba, pa nos ora, ora pa e famianan cu a sufri perdida, ora pa esnan cu ainda por ta nos por haya. I na e mesun momento tambe ora pa nos tin un sentido di convivencia y solidaridad den e mundo moderno aki hopi bes distraí pa otro cosnan cu e realidad cu nos mester mira ta kico nos por nifica uno pa otro y hañando esey mi ta kere cu cada paso nos dilanti nos lo por keda haci un diferencia pa Venezuela y pa e comunidad y Aruba riba e pregunta di awor ey kico Ta e diferencia entre relacion di Aruba awe y y prome cu locual a sucede. Mi ta kere awe ta mas profundo pasobra awe cada un di nos ta realisa cu Venezuela tin mester di nos mas cu nunca y cu nos mester tey pa Venezuela. Y den e buskeda ey un nos ta haya forsa, un nos ta haya e e inspiracion y e sentido di convivencia. Nos tin cu simplemente wak den nos historia cu Aruba cu Venezuela no tin un relacion Ni di awe ni di ayera, pero hopi siglo. So e prome inhabitantenan di Aruba tabata e mesun indjannan ku a habitá e kostanan di Venezuela i ta e mesun raisnan ei nos a kompartí a rason di nos historia i p'esei awe nos ta sinti tambe hopi mas di serka kiko ta pasando na Venezuela i ku e sentido di serkania ei mi ta spera ku nos komunidat lo sigui haña e forsa tambe i e yamada pa respondé na lokual Venezuela tin mester awe mas ku nunka. Awe ta importante den e sentido ku awe ta sinku di yüli. Sinku di yüli nos para kieto riba e parti di independensia di Venezuela. Naturalmente tin otro konteksto den e dianan aki ku a pasa. Naturalmente kaminda ku nos por a wak e magnitut i e impakto ku tabata tin den e desasternan natural na Venezuela kaminda nos a haña un pèrdida hopi grandi di bida humano, e sufrimentu ku nos a wak. Anos komo Aruba tambe. Naturalmente nos ta convivi cu tur e dolor aki. Nos ta pais bisiña naturalmente, pero mas ke esey tambe nos tin un comunidad hopi grandi di venezolano residencia na Aruba. Caminda mas bo ta sinti e dolor di cerca cu nan ta pasando y tambe ta importante pa nos di Aruba, tanto di parti gobierno, parlamento, pero full e comunidad tambe por biba, duna consuelo unda cu por reza. Tambe y reflexiona bo ta bisa den e momentonan aki cu ta pasando den momentonan sumamente dificil asina cerca di Aruba. Estamos hoy celebrando nuestra primera independencia, pero de luto por los hechos ocurridos en Venezuela, tras el terremoto, el doble terremoto que hubo el día 24 de junio, el día de la batalla de Carabobo. Es otro día importante para nosotros porque fue la batalla de Carabobo. Hoy nos reunimos aquí en la iglesia de Dakota para escuchar la liturgia de, de, de Venezuela, todo se refirió a Venezuela. Eh, voy a acotar algo diciendo que hoy, hoy vamos a estar en la Plaza Bolívar recogiendo eh, enseres para enviar esta semana que viene a Venezuela a dos sitios específicos. Las hermanas Agustinas recolectan en Los Teques y una congregación que está en el Junquito que están ahorita con los damnificados, que no me sé su nombre. Y bueno, estamos esperando nuestra segunda independencia que creo que pronto llegará. Dje forma ki e komunidat venezolano residensial na Aruba òf parti di komunidat venezolano residensial na Aruba a selebrá un santo sakrifisio di misa pa asina rekordá i pa pidi nos bon Dios bendishoná e pais i bendishoná tur e reskatistanan pa por sigui reskatá mas hende ku nan por haña i yuda e dòkternan, enfermeronan yuda kura esnan ku a a resulta heridá durante di e dos teremotonan ku a asotá nos pais bisiña i nos bon Dios por yuda tambe na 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 trese hopi konsuelo pa e miles di famianan ku a pèrdè nan ser kerí, pèrdè un mama, un tata, un ruman, un yu, un amigu, un famia, durante un kolega, durante e dos teremotonan aki. Un situashon fastioso i e santo sakrifisio di misa tabata bon atendí, nan a kanta etsetera i asina pa rindi un tributo speshal na e komunidat venezolano. A bira dos or mas 12 minuut, manera mi saba wori, Argentina finalmente a gana e wega contra Egipto cu score di 3 pa 2. E wega a termina. Y Alá ta contento te ke la hak dos galiña, hak dos galiña argentino mesora kanti la maba bou ya la bay te pa bou, mira aki, mira aki. Den gloria ta. Haki Hesus e. Net sound, net sound. E tin sinku shelo den saco no. E ta felis, el a gana e bet. Ke men Alá ta selebrando kaba den. Mira, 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 mejor ahora. Me encanta Argentina. Ey, ku tre, ku tres galiña argentino sino tu ta Un pa cada encantá. gol. Un pa cada Un pa gol. cada gol. Alá ta feliz, papá, ya. Celebrando na Mumba. Su kòrda bin traha bèk ala, pasobra manera bo ta ei bo ta den gloria. Masha masha pabien na tur e fanátikonan di Argentina. Mi amigo Dedo Lake tambe ta fanátiko grandi i tur otro. Michael Carty. Michael Carty, Jesus, awe. E orashon a yuda. Awe bon por bon por bisa nada. Awe ta den den gloria ta. Awe ta prepará pa nos haña slape tenta nos bèk. Pero pabien na Michael Carty i tur e. Fanaticonan grandi di Argentina cu awe ta celebra. Manera mi a bisa no ta un wega facil pero niun wega mas di awor bay abao of di un par di dia pasa bay abao ta facil y no ta existi team swak y team duro. Tur team ta duro y si bo mester drumi den luz berde nan ta rementa bo un gol locual cu a sucede aki den e wega particular aki di Argentina. Ultimo diescinco minuut e hombernan Argentina a bin score tres gol. Ultimo dies minuut, na 79 minuut prome gol. Despues den 83 minuut y despues den tempo extra nan ta hinca of ta. Despues di empate si. Tempo extra, dos minuut despues. 89 mi ken wak ami tene bay deha. 79 minuut prome gol, 83 minuut di dos gol y na 90 minuut plus dos minuut extra nan ta hinca e di tres gol y asina termina e wega. Na Egipto hinca un gol na di 15 minuut caba na cuminsamento y na di 67 minuut Tambe nan a hinka e di dos gol. Dus despues di dos gol ku nan ta gana dos sero, e ora di Argentina, manera partido PPA ku Benny Nisbet defunto, nan ta bisa We coming from behind. Nan a bin djatras i a gana Egipto. Tambe pa demostra ku Argentina ta Argentina i esei ta un stempel ku nan kier a laga atras, pero un bon rato henter mundo tabata mira nan i mira, segun mi hasta Messi tira un pinalti afo, ta prome bia pa mustra ku Atrobe no ta existi e bon, e miho hungadó, ta existi hungadó. Ke men no kere ke mucha yong ta menos of ami pasobra mi tin nomber. El a make it good si, pasobra el a hinka un gol. El a hinka un gol. Di dos gol ta e hinke. E di dos gol ta di dje. Ke men un pabien na Argentina, pabien na e fanatikonan. Argentina ta pasa pa e siguiente buelta awor aki. E ta e kampion mundial di aña binti 22. E ta defendiendo ku alma i kurason, alma i kurpa e trofeo kampionil ku e tin. Despues ku e wega bira dos sero, Egipto a baha den defensa pa wanta e gol será, pero e no a yuda, pasobra ni ku nan a sera den defensa, sera den gol, asina mes Argentina skor nan unu, dos i di tres gol i bai ku e viktoria tambe awe. Na momento ku ya kaba Egipto a kere ku el a pasa, el a pasa, esei nan a kere, pero na momento ultimo diesinku minuut tabata e momentonan importante Ku Argentina despues di hydration break nan a ranka sali manera ku nitro, ta manera ta nitro mes nan a bebe i nan a gewoon baha riba e gol di Egipto i hasi un kambio total den e resultado di e wega ku tabata dos sero pa bon rato na fabor di Egipto. Ayera mi ta tei un sunchi dushi pa bosnan awe djamars, mañan tambe tin un tamin pa bosnan. Anto nos ta desea boso un feliz atardi. E ambiente di futbol ta bay continua. Nos tin hopi argentino na Aruba y ta pesey e lugar tabata yen yen cu mi ta kere turistanan di Argentina ta puntra unda bo wak e wega. Anto nan ta bisa nan na unda nan por wak e wega. Entonces nan baha riba mumba pa bao ya. Yen yen. E lugar tabata rand rand. Despues cu Hulanda bay cas e argentinonan a yena e lugar y mi ta kere pa e siguiente wega tambe nan lo bay yena e lugar aki rand rand y tur dushi lugar pa bo mira futbol. Mira cuanto hende. Un par di shen hende tin presente nanan aya na Mumba. Bo tambe por wak e wega meimei di argentinonan si bo ta Argentina. Y disfruta di e ultimo weganan di mundial pasobra ta te dia diesshete e final lo ta. Ota diesnuebe. Diesnuebe? Diesnuebe di juli ta e wega final. Diesnuebe di juli ta bai ta e wega final. Pues tin dos siman mas pa sigui sigui haya preshon halto tur kaminda. Pero Aruba danki Bai poko poko, aki rato Ecuador, Colombia ta hunga kontra Switzerland. I awe nos ta bai pa Colombia. E ambiente di futbòl ta kontinuá pasobra miéntras ku diesshete di yüli no terminá, e ambiente ta kontinuá. I esei ta ku serbes Balashi i tambe Chel, sí, e chel bai n'e carry out di Tropical riba Eddie Smith Boulevard. Anto pidi nan dos kaha di chel i nan esun kaha di karton i nan ta naba un karchi gel. Pidi dos tapa kòrá, dos kaha di tapa kòrá den kaha di karton i nan ta nabo e karchi kòrá. Anto bo ta sinta den bar trankil, saboriá bo serbes, mira bo futbòl i saka bo karchi kòrá Pa bo haya bo bòke di tapa kòrá i bo karchi hel pa bo haya bo bòke di chel. Esei ta e ambiente di mundial. Pa bo hay'é ta masha fásil. Bai kumpra bo dos kaha di chel òf dos kaha di tapa kòrá i bo ta haya karchinan pa bo sinta dal bo serbes bon friu ora ku bo ta mira bo futbòl sin ningun kosto. Tambe Aruba kòrda riba Wendy's. Shetor Wendy's ta habri. Wendy's ta habri shetor. Anto abo. Por pasa busca bo desayuno fo'i trempan y durante dia corda tambe ariba e Baba Yaga combo 20 florin, si 20 florin, anto bo ta haya bo wrap, bo batata, bo refresco y un saus tambe. Y asina tin mas cos cu bo por haya na Wendy's. Dushon, bo te cu no di marduga, Wendy's ta habri. Pasa awor aki mes. PKF, abo tin un negoshi, bo kier kita tur e dolor di cabes pa loke t'e asuntonan fiscal? E ora ei mi kier recorda bo pa bo bishita PKF. PKF ta yuda bo pa bo por concentra ariba e exito di bo negoshi. Esei ta loke nos ta haci. Nos ta atende bo asuntonan fiscal, e tax and corporate legal services, advisory services, audit services, financial statements, tur esaki ta parti di loke nos por haci pa bo. Dos ochenta, sero nuebe, nobenta ta e number di Telefon. Y tambe corda cu Marina Pirata awor ta habri dos or, dos or nan ta habri pa asina abo pasa saborea bo cuminda, bo lunch, bin lunch dos or na adelante. Y ambiente tambe tey di futbol ke men nos ta warda riba bo aya na Marina Pirata. Bin bishita nos un rato. Vrolijk Enterprises ta caminda cu abo por laga drecha e airco di bo Auto, Bo auto ta duna bo dolor di cabes cu bo airco, anto bo ta core den calor, haya mal beis? Awel, 741 28 31 ta e number di telefon di Vrolijk Enterprises y mesora e servicio ta worde duna. Trece bo auto mainta, haye atardi, ta fria friu friu. Tuma contacto cu nan awe mes. Y tambe corda cu si bo ke sa unda e hotdog di Alex Lambrines ta, awel no ta problema, bo ta Tuma kontakto kuné libremente na 747 76 16 i e ta bisa bo. WhatsApp e, bis'é unda bo ta awe i mesora e ta kla pa atendé ku bo i bisa bo pa bo yega mesora kaminda ke ta pa bo saboriá un bon hotdog. OxyPlus, OxyPlus ta e pildo perfekto pa asina mantené i kontrolá bo suku manera mester ta, evitá problema ku suku, evitá problema ku kolesteròl. Evitá problema ku grip. Evitá problema ku preshon. Bebe bo OxyPlus. Botica Santa Cruz nan tine pa bo. Pasa buska di bo. Bo ta haya tambe extra sample i kòrda tambe e premio ta on ke to bai pa e barbecue grill ku nan ta bai rifa próximamente. Aru Parking tambe ta warda bo aki na playa ku su parkeervak. Bo ta paga Un na un parkeermeter y bo por para tur caminda. Hinca bo numero di auto y sin ningun problema e tempo ta conta y si bo a hinca pa tres ora bo por para trankil tres ora largo na diferente vak sin cu bo mester bay paga di nobo. Ke men si bo para den Wilhelminastraat bo a paga pa tres ora bo a caba un ora den playa aki den Wilhelminastraat bo ta bira bo ta para den Havenstraat bo ta bira bo ta para den LG Smith Boulevard of tambe den John G. Emanstraat. Tur caminda bo por para den playa Usando, pagando na un caminda so. Esey ta cu Aru Parking. Lycra Engraving ta cla pa haci e graf di bo ser keri ca bay prome cu bo uno bunita. Cu marmer tambe. Nos ta pone tegel. Nos ta fure nechi nechi. Seis 99, 04 95 ta e number di telefon di Lycra Engraving. E ta keda na Santa Cruz. 32 C, Unit 4. Bo por bishita no i nos ta mustra bo tur loke nos ta ofresé. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Abo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, komehein? Bin seka nos na nos kiosko na Dakota, pariba di Subway of Nagico i nos ta kla pa yuda bo ku tur e problemanan di Insecto cu tu molester, bo mes por haci e trabou. Hunter Security, 741 0155, 741 0155 ta e number di telefon. Nos ta duna servicio di security pa hotel, pa banco, pa condominio, pa evento, patrol services, bodyguard services, tur esakinan ta servicionan cu nos ta duna. Tambe Aruba, mi kier recorda bo cu Kentucky ta on, nan tin e All In Feast. Kaminda bo ta saboreá diesinku pida galiña ku ocho side order pa 69,50. Probechá, esei ta Kentucky Fried Chicken ku ta e galiña di mas dushi. Banco di Caribe tambe ta kla pa yuda bo ku un préstamo tambe pa bo renobá, hasi bo lugá mas bunita ku tarifanan kompetitivo. Tuma kontakto ku nan awe mes. Nos grandinan, tende, 31 di yüli, sí, 31 di yüli. E plaka mester hit bo account pa asina bo biba felis y cubri bo gastonan cu bo tin. Esey ta informacion di SVB cu e asunto di pensioen. Anto Gloria tambe ta ey pa bo. Gloria, ambiente total tin na Gloria. No solamente pa bo saborea bon cuminda, Pero tambe wak un bon pelicula den e salanan grandi aya na Gloria. Y mescos tambe ambiente di futbol ta completo. Esey ta na Gloria den salanan grandi cu bon sonido, bon stoel bo por sinta den dushi y bo ta saborea bo coy come mientras cu bo ta mira e futbol of mira bo pelicula. The Real Deal! Prepara, 28, 29, 30 di augustus, marke den bo kalender. Cos grandi tin, tin mas na caminda di. The Real Deal. Y prome cu mi bay, no lubida te cu tres or Campeon Self Service ta habri. Pasa bishita nan un rato, busca bo pisca y e frio sabroso pa bo saborea den oranan di atardi. Ya bo sa, sabroso! Campeon ta warda riba bo. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su Game Day Bell Bundle, kuater five layer burrito bon yená ku Taco Bell su karni mulá, refried beans, Three cheese blend den un tortilla cu mas keshi. Un quesadilla, esun cu nunca por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungadó, y un box completo di cinnamon twist pa cabicera e wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell. Live mas! Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. Awo gina Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mi awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, te mei di ta hopi bon e ta. Te mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur.